25, now waiting a year before moving to their full. A total alcohol ban applies for anyone without a full licence. But race car driver Greg Murphy says without a focus on proper driver training, our roads won't be much safer. The crashes and incidents, injuries, deaths happening on our roads are by people that don't know what to do in certain situations, cannot read the weather conditions, don't realise they're going too fast. Police have launched an investigation after a body was found at a worksite in Omahu near Hastings. Emergency services were called to a Taihape Road property just after 9 this morning. The death's being treated as unexplained. Parents are being blamed for record numbers of new entrants starting school without basic skills. A report from the Auckland Primary Principals Association shows 87% of schools say children now need more support than ever. Many are struggling to talk, eat independently or even use the toilet. Psychologist Sarah Chatwin says wider pressures on parents, including financial and health challenges, are likely contributing. I think there's social media and access to things that really take people's attention away from actually spending some time with your children, teaching them how to go to the toilet. That's news. In sport, one eye on the now, one eye on the big picture for the Black Caps, with cricket's T20 World Cup all set to start in India and Sri Lanka. New Zealand open their campaign against Afghanistan in Chennai on Sunday night before further group games against the UAE, South Africa and Canada. Veteran track and field commentator Rob Walker is predicting big things for Sam Ruth as part of a new wave of middle-distance runners. The 16-year-old's created global headlines after his record-setting mile in Boston. Walker says the sport is in an exciting place. What they're able to do and the fearlessness and the apparent effortlessness of youth is quite extraordinary. There are some very, very special young middle distance runners around the world, and you've got one of them.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze
Nova Samoa. Waule ne yo kasu tialo, awal suwi ya ngila wawe kio. Aeva eva mai ina se fulu ima iva kolu. Amo, Radio Samoa, me vela Sole, eva mali pese, malon fafonga Samoa, malon foide vai de musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipsong, Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tau tuaina oe I launga ngana fitua so le vai aso. Tavidore mai loa sulima minuta wa te ai le tu lai ono I le tautua wha wawa le Radio Samoa sulima I vatolu a mosta venga dungo le walna e wala si le fia malo tato no a programe pa ngasolo le fia fio le asolua le astolo februari lua o luono venga lai tu le lo papa lo poloka Constellation Drive ngai lunga I le Harbour Bridge e ai le lava Pai ma ni mai na to anga I mai no fanga I au pani ia o nai ma ngai mai le traffic ia ngai pa u mai ti mungo lo awa po I o fai slow mail traffic ava we anga ia to I Green Heights Bridge anga I Hobsonville la tu no pai ia o si fie malo ta to tro pai ma ia u mai mo tam lawa to le am nga venga so venga pe te anga I Birkenhead on the road ana I lungo le lo papa ma nei al flow traffic ia fai ma dia la vo si fie malo ta to pai si ploka mai Devonport Ferry anga I towards Pace Border and watu ngā Hesmere Road, Milford, Takpuna, pasi mai le mautanga ngase offshore, slow mai le traffic ngā loa ngā etu lunga I le Harbour Bridge, ai pai mahie. Sa vai ngari tauranga I Victoria Park, ngai ma ngai alama le flow le traffic ngai lunga le alau papa, I la tau tu tau ngā ruenga se manor pale, manor ngā rurui, ngā rurui fia, wānu le ato ni tau sang, le utato yelo na lua masina, vi ia lo tato tua Ria po ia tu mauta malawa pai si ploka ko college shio nga I Jervis Road here in Bay ia pai puti nga mai ponsa I road nga ia tu Newton Road ia o ma kwa mafa le traffic pa pena po I Pond Bridge nga I Sandringham Road Dominion Road po ploka nga ia tu nga ia o pasi mai nga I den ba ia lama pai ma lia se vai nga tau langa Simon Street Kai Babas Manukau Road nga I Queenstown o Nianga ea o fai slow mail traffic nga at po I Bengal Bridge la to nga at po mlava lele pe ma ni slow aku le traffic ea malenga pa no e o mai moto mlawa nga mai lunga I Crane Lane runabout sawe lo ya mako sole o ma mafa ma le traffic na usi fia no farza to ya ma le la pe ma ni o mai moto mlawa ai man wia lama pasang malo tato no ile ne fiafi ina ua tulai marita tu sai mi luas provaru bidute te ai le tu lai ono. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the Motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tau tuaina oe I launga ngana fitua so le vai aso. Tavidore mai luas riba bilutu wa te ai le tu lai ono swa famana manono tato wa reo Yesu Keriso
O le ni ngā o marwhālolo ta wai, o whalopan pa ta lofa ta wai. I le maurunga o tātou e tunu o mai lawa I maunga maurunga pa ia se o pito I titi. Ta lofa lava. Ma lole soifua manuia sa moa ma lole fo lau. Me ialo tātou tua, leu tātou e maputa I lungo pe amu ngana le ea. Sa tātou bāna mana I vai aso. Ia ai whaaptai le tua. Lāra pai salamo e leo le li lo ulu whapo ma lo ulu whale sa o ruatu toi fo I mai. Ale mātango fie leo le lofo le tua. Leo a tau silasila mai lo whanta waa ma lo vai vai. Ia tau mpai e toi fo I ngā nuenga le tau tua wha wau le Radio Samoa su lima iwa tolu a mo ta lofa lava. Pa ta lofa ia pa au tala leo lo wa tuna pa lia so stapa o Aotearoa nei. Le langi a toa tau suina le vai o soifua so stovine. Ia walama ni nganga e ia ina mo ia malona ma lo fo lofa pa ta patu ta lofa lava. Pa ta lofa e tunu e mamau malo le tunu lo wa pena po ta lia mai. Ia mai se lo tou lango mai. Ia mai mo mai fa fonga mai tunu mau. I le tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo ta lofa lava. Pa ta lofa so se mo ta ngase mo ta manawa. Tau lia pala e fu ma pu sio to fanga mano le tolu o forofa ma lofa atu programe a mano longa le ri o lo talo pea. Ina ia maua lo tau ma losi tātou te au ngai au ona mo ia malon whengalo tā lofa lava. Pa tā lofa po ia ila tō tuli whaasalanga I so sto ese le whengo fie. Ai ta tonu lui tau tu musu le nganga pa io le li a ta li fo I mai. A whapine fo I mai. Le ale mansango fio le la langi mau mau ale soifua fo I mai. A lofa te le atu mo tō tuli whaasalanga vawe mai. O nukne nei soifua manuia tātou moa mai le li. O foina ali soifua mareola mo I malon whengalo. A lofa te le atu mo tō tuli whaasalanga. Tā lofa lava. Ia masoina I alon whanau, tā lo whai tama teine, o amare toi fo ia o ngā mātango fia le ri. Umina mana o longa, ia papatai le atua, maua mapatanga o tau, a mata mai sa mana o lori ke risi masi, sauri tau sang fōu, nisi o vai aso, na whapopo, o alava mana o longa, lewa toi fo. Tai tonu tele se mea o maua o tau, e mai le tufa mai alo ta ma tufa mai alo tina pa so atu se mea sa e le fia mai na tau sanga e ata tonu le nga tia I fatu ala vai au e pa so ai lo ta ma alo tina e mana ia to e fo ila ia mai fia na usa loto la wa o ina ia mai ia mau ai se lu mana fia o vi inga fo ile tua mana tua le numero tas le ngana so fu ai to ma to mo la ai to lofa te le atu mo to tama teine fa manuia le li o le tua to fi mai ta to fi fo le li ni se o ta la I lon fingalo pe atu sai mo lon fingalo ni to a onga to to na ia ia to ma tua a mata mai fa mnianga to no mo ta mlawa o ngana fa alo o ngana to tala e se fia o ma to ai ma to fa longo atu o fa fonga atu ma tua to ma tua ia manis fo da fingalo pa ia e te tala no mai ka ngango ko tina mata ma alai masau mai lau fa sa mo ese le ma ia il fa fonga ro ta ma no tina ia pat e to a se pati mo le tu ia manuia to dum nai ile lofa maranga le lo ta to tua lo so valu vino te ona ta le tu lai fitu ia sil fil malu ta to no a wina to muli tanto tala pian fa fonga ile so to me tanga ve tipi au tanga me au ni ngalo le o mato to foi fa tasi ma no va fil o le mantalia lupo ma unu po la sai me foi mai ale la foi fa tasi ma to le fiafi nei apa le tu la fitu o aso so forma lo tato no fa tasi manisio fa silanga fio nga bala fanga fa tonga ka de sem no ta le manu va fil to mali o le tunu la pena po na ngai mai excuse me ya mantai for climber va fil to sanga lu ono ya ia lo tato tua apa le tu la iva to por climber le fo mai tama I mai se voi sunga va penga nga sana fui mono makapi ola na por clame a reto ola a freiva tau lunga vole stau tua ona ai ma lole pane ma lor for ausa mo vi ilo tato tua e le vi ia sanata wala me tato fai ai te au ona ai te ngalue ai o foi no so form ola se ngadu nga le te fai a vel vi inga le tua ai ma tua i tato le lofo le tua e le su leina se ngana e le tau ni Europa ntu pe tau wia se me longai
le lofa fa maoni o le tua fa me anafi mo le so e o lava le ngata mata ngo fie le lofa le li tau si mai no tau so fua fa ta lofa yo tu asina sina tano fai o ama yo to tu orda to ma tanga be so fa pe lim ale wo ko fo mai le lofa le na le li ai tari tonu sa ko mana tu atu ma tu fa nga malanga po ya tu so ta tu o mo ria me o America Samoa mo sifo Samoa ma tango fie me o ta toa e tupu ale vesio lo langi ai ta to wo le li fe sili le li pa u ga le tani ta to te fe sili le li me o ona maua le ore file mo le tua ia matato pati lo na lofa malo na ngale le so ma awana o ia la ba fa masino a Milton tanto te pesili ai memo pa galo batu le pepe bilione fa tai tele lama ma no fa tai ta po inga ia le moni lama le utato fe lo ai lo fionga le pepe bilione ma pa tu asal masino ma no fa lo ta fa tai tele lama allora ta po inga masal maru ta no Gene Collins beso ia mai Washington te como Washington ia alofa te atu mo to i America to mau pa fo wina Danielu ia ma lola ma tai alofa toi ele sunga to ina ia missionary moi ma partoya pa ula ma no falo sielo lofa te atu mo lua ma tua tai mo fe o inga ya America mo lofa te le te tonu na o tau no at sport fa nga malanga hi America manuia longa venga ai ala sunga to ina missionary moi ya ma to pa ulo ma no falo ya mai sole e fa ka asai I siero manuia longa venga lo va to na yo ma to fa le nga lo fe ngai ma no longa sunga to ina ma tanga fa ne nga ma to ala ia le wa to nga ia tu America sa mo fo ma tanga America Samoa lai manuia lama malor tato e kane sia e paka sa I wuri malor ta puai mi ia deri to sia ja to fam yanga long to sia I pe tato lo na lo ole vi inga fo I le toa lo fa te le atu malor tato no lama nai fa na weti fa po wina Danielu male ainga ma lo fa tai ma lo pale ma lo nga lo ni aso la to sa pe ngai nga ngai le fa ngo fie le po sa ma die foi ma sina lo lo o no vi ia lo tato tua ma o ver tato fie talo de li na ia mo tato ma lo si tato te o nai so sela mo lo na vi inga ma lo nga lo ni aso la to tu to nga nga o ni pa nga inga telefoni foi mo ta malawa fa mole au fa nga ina telefoni tele ni fa lave ma e foi so fu ta o telefoni tali ai ngano le pa o ke lo lu fe do ta o le mo le pa sia mo li le lo po ela kam ka mai po ela mane mai yo e fe mai kam ka nga vale ke ia pa o ke le ko foi mai ya le nga le ko foi mai ta o tanga I fa lo le wala le se si lungo le tu la fono tanto tanga I mana mai failo tau si tu la fono ko mai mau por nga ndi maselau ka su o se me ka se ko mai leina moli o la pese au le lo se me ka kia Ozo ainga lo flufi tasi sa foi joya rosita ona na e buso fa mkana ko wingo lo kusi uso ya tasi tusi ya melang kana wo ke ya o ko ngang ya ma ko ainga lo be Olo toi tu si mai nane ne fuai langwai ilona laina muli vai ni ai lang tu si be a
ta feo ai le ai se ngalu sa tau fati ola upu fai so va me se asota no no fo ele ilua luangia olua lofa ia te au awala tau tō mai wana o au I si au fatu losa o loto mana ua umata le laina muli muli fai iai lau tusi losa o loto mana ua umata le laina muli muli fai iai lau tusi Pengi tanga whao senga lau mafofa Sili ai O whainga ka Nga ku waku oe ke anu loa Wha maua lunga Wha venga ka ngofu ma whai se ka whanga Ma ka maka kua whakasi Wha akali ai le whawa Ai pangale Salu vale le ka mua o po Au kelko Eke pule lava oe I lolo Ai saulia I ngā anu Au e ke anu a mau Ma e manga kua a whiga si o ngā mau Losa o loto mana Ua umata le laina muli muli fai iai lau tusi losa o loto mana
ma ben lua pai au faina. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Alova Samoa Waule ne yo kasu tialu Awal suwi ya ngila waule kio Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela a Tavi tole mai iva minute o na taha leo le tulai fitu Tali tulai fitu Abinatu muli muli o tato tala e pe on paponga e masani e poi Le tulai fitu I le tautua mai o tanga vaya tipi au tanga vaya Pangasolo e poi leo tato porklame Apale tulai fitu, eu masanin malor tato, tunul tato laina tolu fitu, tasi lima ibatore numera, oning alor tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malungole YouTube channel, maua leam no e fa, ya, pai mani mailo sa, tato soifua, ya, babai po lepa yen tato fa, silsilanga fio angamana fanga,
pa tonga ya kalesia manu tale tu la valu to fo i programe o le bao fili mali o le tunu e Silvia ia manuia po i lau fa soa a mata o le nei tau sanga talalasi sa moa fio mai tala mai ao a mai e fio lo malo mana tu mai matou apa le tu la iva tanto se il programe muli fo i mai fo programe a reto leona pena ina sunga le whaapenga inga ia le sana pui maona makapi tau lunga stau tuola o na whaatau waa. Nui ala whaasanga ne pia pila tau lunga le ala wha mole. Pe lava na whamananto e le whaatonui na e taito le atonu e sa. Tu o lalo le radio sa moa au wale whaonga ina telefoni. Ta ua ia te oelau telefoni au ngalo ia te oe soi fuoro a ingolo iau a au i lunga le ala. E te lere taimi fiu karango le whane adu le au mare po a popo ngā tia lunga le awala ia o inane li lifa i ari tau mwhai ato le atu a langa le radio Samoa i le tau sanga atoa tātou uma ma mātou e lewa pepa e kumako a soli tu la fono mātou o na leo ngatasi lau futia ma leo mele soli e makawa kia ioi a karangoa mako sāma mani ai ai leo karangoa aku ai le sāma mani piu le puli ma ia ai manuia po ia tu dungo ala o pa ngai na telefoni ta o le mo le pasia mo li e matua po amale po ai la sau tau po ai la sau le ampale tangata o lo pia ai pea soli tu la fono i lungo le wala pa mole tanga fia le aba ona fala au pa saina o ina le tau mpaya to lava mo tato uma anga ia titina ana ia tu se ta mama la inga ma tina ia o mai kama le kapsa la kuri mala ko pa pea Lailan me mata pasolo ato ale kuri aku le sao kako ia peo na ia le lava na ina to fama mo ele to fa ia tu stana de radio Samoa lava matoe pa uto tanga ta mama tina ia me se pa o so mo fa pino so ngani e po ia no pa no fio ta mani mata ala i lunga le wala ta wa po lo tanga i fa i lo po ale tala ma tu la fono ia e leila mar fai tau wina tu la fono ia na le ai ale se mea ti ngai folo filngalo au tato ia le masina lona lua o le tau sanga lua o luono pa tai le atua i lona alofa mro nanga lei ia le o pasi atu le masina mo Januari bi ia neri ia a tato ngai atu le masina lona lua le o tato ia le waso todo o le piapio le lua sto February lua o luono maulunga na vi inga o le tua i mea sili e ia saunia mo i tatou. A ori tangata o manatou mai ai. O le whamaoni na o le alofo le li. Awana ingalo. Awana ingalo. Le apo i di me pa aro pesasi ai langona tangata pe sili le li. Te mauti no ai ana le te saunia le li. Lona lava nganga pa ia o le sosani sili na mo i tatou. Tau tō lua ina ai lo tō so i fuamora tatou o lai manuia le tatou fōlaunga. Alofa atu taito. Pea lava o e mafuta mai ai lo mota mo lo lawa tono lo sa prefanga wenga o atu no o me mau mota ngase mota mo lawa tono pui o atu no e mau. Alofa atu taito moto fa taile atu le uto foi marito atu ala ona fa tau va ta tonu lo manuia lava maulunga le alofa le ri to so i fua mo tato wona sa bana i mai aso le uto foi mai fa waru tau tu ai foi bana wina i tono le nei ana le radio Samoa fa tai po le penga venga le radio Samoa tu nga venga ina to sa fa penam so so an foi ma to sipi ia fa mria ne ri le asenga venga tato faia mo bi inga le tu fa tai le o lenga le radio Samoa tani mount foi mo a uso tu fa pino per tom tausi sa wa tono venga le radio Samoa famlia le ni ma lo nga lue ta to nga lue manu o malepo ta to malo lo le ma minuto ona tala le tu la fitu o nat muli tanto tala per fa ponga le so fa tarbato tina ya ta ele to le pa yali ipele mai Australia ma inga lo pa te atu kano fai tina ia le aonga oputo muli whaptai lewa to e fo i atu. Isi o tunu e pele lo whingano ia Australia whaptai le aonga oputo muli anga e tpoi Samoa anga i mai i Aotearoa nei ia nauto e taliwatu i Australia whaptai le aonga oputo muli ma le ainga lo patele atu whaptai maputa mai ia pia fo ia ta ele to le pai li pele ma le ainga whaptai mo whamnianga mai al pese lea i on tatou se atu ai lea Toi mnante o tātou tala e pei ona paponga i le so.
Alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai alau whaafafonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātou o tunu ule nei fo i e so fau o tātou whenua i ma mafutai. Tala taurongolongo, tala mailo tātou o tunu. I le tōro pō mai ai o le palo tala i titi a sāwhata tasi le masino i Anuari. Le ana whaasila sila aloa i ai le komisino whai ngā palota. E mafua i se whaai unga le kāpeneta. O le upatoe au mai le isi whaasila silanga whaalawa i tele mai le komisina. Ma ua whaai loa i aso le a whaataunu ua i lea whai ngā whiriwhiringa. Ai o le a whai a whaatasi ai. Ma le palota la i titi a le tū malo palota o vai singano lua. O whaasila silanga whaalawa i tele lua watu ina mai le komisino whai ngā palota. Le fio ngā tole a fōa tu ia whelolo Alexander John Stanley. O lo whaai loai o sa whatatasi ma vai singano lua. O le a whaatino a la whai ngā palota la iti Leas Freile. Luas fulfitu o le masina nei o Februari. Leas Freile o le vai aso nei. Leas ono lea o le masina le nei o Februari le iwa le tai au. E amatai ono whaulu atu suafo sui whaatutu po sui tau wā. Mō whai ngā whiriwhiringa ai ei tū malo ma le whaamoe moe. E tā le whao le aso le valea o tāpunia. Le aso tofis fululua o Februari o whaamoe moe whaamuta ai le awanoa e toe whauia i tua. Ni suafa o sui whaatutu. O le palota mua po le pre-polling mo ia palota la i te lua. O le awhaia le solulu lua sfululima o Februari. O lo ta otope de whaamasinonga o whainga palota le tangitau palota whale ali litasi e le imaea. Ma o le mta upule ana mafua na tolo po le palota la ititi a safata tasi. O vaisinga no lua o mafua na toe whaira na whiriwhiringa mo so na tofi le palemene. O na ua wha mawaile na whiriwhiria mai le palota tele ia ukuso le tausanga le tenei. O le wha mawaenga na mafua mai na ua momoli e le tu malo. Le fio ngā moto pua a seve heni avereti papalii. I le pāti wha upufai o le wha tua i le atua sa mo o tasi. Sa avea le tofi o vaisinga no lua masui whai pule tūto tasi. Ma olo na uru whale atu e fia lango. I lea pāti wha upufai wa sori ai ai inga. E le ngato tū la fono tū mau. Ai o ai inga o le tū la fono whai ngā palota. I le noatia leo se whai pule o se pāti wha upufai po o se tūto tasi. O na langolongo atu i se pāti wha upufai. Ai ua mai o na whaatau tō mālo ia lo na tūlanga i te tonu o le palemene. O le mafuanga leo le whaangafua le no fua vaisinga no lua. I se whaai unga le whonga whatalai ma toi whaiai le pano talai titi a lea i tū mālo. Wa leo le tausanga nei late le whaai unga au mai ei vale le te tele lua o le Samoa Airways. E peo na Samoa i whaai loa mua. Ai o se fuafuanga le ata pena i te tonu o le lua tausanga. O whailoa lea tāpenanga le minstao tupea o whaangāio iei tāpenanga o sea. Mō tanga tānu o Samoa ia i lātou o lala ai tau malele. Whapero tātou o tunu o lo whaamautu i Samoa. E peo na whaafoe e whaalāpitonga o māwaenga tausi, le UTOS. O lo iei le fuafuanga e tūsama le tolu se furu miliona. E whaangāio iei waalele lua. Lea le o mautu le teiminei pe fia se tau pe a whaatau. Ai fia se tutongi pe alisi. O le whelo inga atu si tala ma le minstao tupe le whae ungo le vai aso umawai, na whisiringi ai le tāpenanga o sea ta ilima se lau tā la ma siri atu, whapea ma se tau o loo fuafua e wha ngaio i ai ia valele. O le au pai unite al tato UTOS le teimele nei, kako current unit holders. O le update ma le tato UTOS le teimele nei, o whai asina whio lolo tato current unit holders. O lawa invest la ko lima se lau tā la pa aputunga tupele nei. O le lima se lau tā la o le minimum. Wanga o se o le mauwalan lo le amount. Ai pule tangata le anga iluma. Ia o tatou masani. Ai ein tatou te unga tupe. E alfisiri. O le alfa manianga i tua ato lau tupe lea. I to tonu ai o le process ia mal tatou system ale UTOS. E wanse i na ilua lau wafo lau te unga tupe. Lai foi tatia mai ai. Ma le tului e te mawaina. Wai lua vaenga e mawaina o whamanianga. E mawhai o na e whamanuia le tului. A pesi lunga ia unite i lau investment amount. Lona lua e ele dividend a toa. O nei tai au.
O lea sa o walua e whaatino fo ia le fono whaatau sanga. Ia po le annual general meeting al tato UTOS. Ia o lai fo i sa declare ai le lato sfulu mo tupu miliona. Le tupe fo i lea o umaonga declare e tu i totono o te o ngā tupe. O e o lo o whaitau whanga i tono tato UTOS. Ai i le tūlanga lava i alwa alele. O lawa iai i al tāpenanga ale tato UTOS. E allocate ele vai ngā tupe lea whaapitoa mo le maalele. O lai fo i ai ngisi initiative ale malo. Base lava i tātou ia tangata o lo ia tunu i whafo. Ia o lo a mai fo i lato mana unga. E le mana o e invest valele. O lo ia fo isi vaenga vai ngā tupe. So o se whama i te lele. O nei mautinoa. Ia o le tāua i o le wa i wha maunga o le ale UTOS mana a tala whale tupe. E iwa su whapasene i ale au whaisau whanga i e tono Samoa. O lona winga na o le ono pasene atunu i whafo. Ia ele whapela o tangata mai whafongi investors i whafo. Le o tātou wa tangata. Ai se tasi leo vaenga o lo abe i fwoi pata o tātou whainga malo. O tātou tangata o lo alalam papa ai atunu i whafo. O tuturi lo ai ta o tūrei se leo tātou pale. Lea se o whainga hua leo sila sila ta penanga o vaalele e lua vaalele te tele. O le whapea mai e whaatau le vaalele. Ia pe nisi le vaalele. O whea tonu e tonu le tapenanga. O lea e loma le wheloa inga le task force al vaalele. O lea patoa mai o na whaamaunia le kabinete al task force ato al vaalele. O i task force lea o loo sa whae e po i mawaenga i Samoa Airways. O loo mana o mia i e whaamaumaunga i tūlanga lava lea e alaina me tato UTOS a diaspora investment lea. O loo mana o mia mai le vai ngā tupe ato o le tau al vaalele. Mantua fo i la, e alain fo i la i le tato piliota. Tala le tupe lava lea pe o le luono lua fitu. E ka kaua ngai e se target amount. E target a ngai e le au whaisau whanga lea. O atu luono lua fitu lona whai unga. Tau ona achieve le mele. So e a ngai a lai tua. Ai o te loa ngai wha mautu ba ngā umai. Pea o le taimi wheloa i ai ma whonoa fo i al tātou task force al vaalele. E iai le atoanga. Ia ma le committee fo i al tātou officials o lo o abatua i a wha maumaunga mta penanga uma. That's the estimate o si le ilo whiunga minister. O le cost of operation ai al vaalele base ma le Samoa Airways e tos fu miliona in tausanga. Ia e le se operation tau mo fie. Ai mai tau fo ia, e investors fo ia. O lo o anga e mai fo i whailo lo lato so soani vaenga ia. Le whionga muripola ana rosa ale morio o le Minstau tupe. O November le tausanga nei leo ua toi whaatūlanga e su e ai morianga leo. E pe ona tua i ai le tamaitai o Lisa Marie Schmidt e mafua e se ngai o ingana ia tua i ai le iai o nia fianga. O le sa ave ma pale mio le tunu le fionga fia me na mi mata afa. I le maliu le tamaitai i profesa o Dr. Caroline Sinavaiana Kebert. Wali patia tau lumanga o lea wha masinonga le fionga lilo mai ava mai na vai na a wai le funga ina o lea mata upu le wha masinonga fai tu malo i le asunga fua o le nei vai aso. Ua tolo pole mata upu le vao le sa vea mapale mi o Samoa. Le fionga fia mena o mi mata afa. Ma le tamaitai o Lisa Marie Schmidt. I le aso loas fulfa November o le tausanga nei. E ilo ai mau e le whamasinonga. Ua whailo fo i le whaase e se ai o le tamaitai whamasino. I a talasa a toa sa anga. Ma i le tau aveina o lea mata upu. O na o leo lo o iai si fo i mata upu. E feso o ta iai mo li mau o le tamaitai o lise. O lo o ia tau aveina. Na tāra sanga le tua fia me mo se teime tu ina mai e le whamasinonga. O na o leo wa maliu se tasi o ana mo li mau. A to ai ma le whaono tilo le whamasinonga pe atalia. Lana tāra sanga e whao ngā mo li mau whaatauto ina. O na o le whaalawe watu lai mai. O le tāra sanga alise na whailoa i le whamasinonga. O lo o fua mai ana lo ia mai whafo. Ai o le tō whama po sua tani a to ailoa. O lo o tūla i mo ia i le taiminei.
E se fuluiva mo lianga o lise o lo iluma o le whaamasinonga, ma watu e whaamamafa mai e le polo a inga le whaamasinonga, ilona whaia pēo tustusinga ilunga o le social media, ina ia whaatau mamao ma lea tūlanga. O le mata upule nei, ua mōli ai e leo le tamaitai o lise, ina ua ia whaia ni tu ua inga whaasanga i le sa avea mpalemi o le malo Samoa, e whaatatau ai, i le maliu o le polo ofesa o Caroline Sinawaiana Caput. E se fulu whamo li mau o fuafua e wala au e leo, i le mata upule nei, ma o le tamaitai whamasino i ala latoa Rosella Pali o le a ia tau aveina. Le fionga ia lilo mai ava mai na vai, ma se tātou li poti mai le whaamasinonga whai tu malo. O mai ansu suenga whaaloto i whale na sa idi aide mafua anga le a afia, o se tasi o te i whausa songi o mtanga ruenga leo, whale pui ma le toi fuata ina i ni a fianga na mafua o na mai, ma whaino ai le sui komisina se tasi o whelo inga matu sitala, na masalo mia wa overdose le te i whau. O le taunu ungo suenga peo na whaino le sui komisina, le sunga le a tau le sa Samuelu afu masanga, na whaatamala le li leo na vaia le te i whau. Wa le toi tu ua i airea malu le malo i le vaenga o whengai ma le vaia o te i whau sa songi, le aisa i di aifua la au whaasaina, ai ua whaase e atu e ngalue, i le vaenga o te i whau ta loa. Ua whaasolo manuia le te i whau na fia ma ua amata o ngalue e na o le whaatasi lava i le vaiaso. O lo whaatali le vaenga o mtanga luenga i te i whau sa songi mai New Zealand, ua lava le leo ina o tātou tua oi, mai le whauru fale mai whaasori tū la fono, o fuala au mapauta whaasa ina. O le ei o le tātou o tenu o le nei teimi o le tausanga fōu i whaun tuanga ma la pata inga, o winga whaale tonu o le tau o tāle whengai le leima le whaedo ai e le malo. O se tāpenanga i toi whaamalo si ai whainga whaavae, o tāpenanga mō ngā luenga la vea i teimi o whaelu lewe whaafuse i e mafua mai, i ni mala whaale natura e pei o whaafuri fō, tā whenga malolosi malolonga, ai mai se o mafui e mangarulolo. O le ua whaedo le te o le malo i le fionga i le pālemia, sunga la aulia le mali atoa le ua tea polata i vafosi, se tāpenanga i le whaamalo si o ia whainga whaavae, i le sila mamao i le lei le puipuinga o le tātou utanu o atoa, pe ao ina tūla i mai ni mala whaale natura. O sailini e longo ai tangata o nuu mafio anga i se mala whaale natura, e pe o ngarulolo, o iei le fuafuanga i tapena ni sailini e whaasopori ai, i tū malo umai limas futasi, whapena fo i tāpenanga i no fuanga, e suru whai ma whaamautu i ai, pe a tutupu ni mala whaale natura wa whai nai de soifuanga masani, po o evacuation centers. O talai o le yaso whelo i pea, soifua. Toi va vango mano le tunu le wina tu muli o tātou tala e pen whaponga e le so. Mo e le lofo le li mo moli lo to soifua. Lo mato wola le asa tai au toi whaponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa. So venga tala le tau ia wala mau porklame panga solo lo to malu vena pa mo wina i au ki lani. Le so lusul whaana mo rungolo i ai le vena pa mo wina i au ki lani. Lona manu le fiapes puru mo le ono sabili ani mai sau te sifo a waopo o po ti munga. Wainga mo le aso antai au, le o ngā tono le vai aso pe me suru maatanga o fie le la a waopo nisi parenga o au kilani i le aso antai au, lua spuru whāne mele pa mawina mo le aso lulu, spuru lima lona manu le fiapi. Winga po nāru tau ale mai le astofi, suru maatanga o fie le la, lua suru lima le mele pa mawina le astofi o lona manu le fiapi spuru mo le ono. Ape me tu mau pole awa ni simaenga. Anga i atu la sparoile waitangi te eo lewa i atu fai mai e mānei pole tau ia awa fo i pauna i munga le mapa i le aso sparoile luas fulu whāle bela pa mawina i le aso sparoile malon manu le fiapi e se furu ma le fitu. Vainga nga tai whale mo lātou tā pena i ai whale tonu tau le sofa pena po i atai au se lulu astofi aso sparoile mānei tau le aso nai. E le lamare tā pena mea wa e sifia, amero whaola, telefoni wha avea i oan pepe tupu mai ia naiti tā pena iai. Whatarapa si o tātou tono i Samoa, lau a sulu lima mara api minu te ua te ailitu la e fitu,
Ia, whaatala pātu, hala atu le tautua le Radio Samoa, lo mātou au maua ia tunu e mau, poropa whaatala pātu. Baba ia tolo pa uti munga, pa papa tiri e mo le wila, lo lapta ia po ni I wangam ti munga e si o tātou. No, losu rono le bera pa mawina mai Samoa, malo manu le fiafi, e lua se pulu ma le wha. So venga ia pano pa tolo pa uti munga ia o mai Albany, ia lapka mātu mai lungo le lau papa ia o mai Victoria Park, ia le lapat pai maa nie lungo le awana ua mapa le traffic ili ne po I vaenga le fiafi. O se bainga pore nai wai kanto roto rua tau po taranaki mano tu. Ia o pa pena pon pa uti munga lo awa foi se bainga pore nai pe plenty. Pasolato King Country, Kisport Mox Bela Mua Wellingtone, o le mkua mapa uti munga lo awa pasolo atoa. O se bainga pore nai wai Rapa Palmston, North Napier, Maesing, Tauranga. Nisi vainga nu tu au se pa ia lava klai stete mona nu tu au I lo pa uti munga lo awa pa solo atoa. Sto venga na le tala tau a wapo le sila pio por klame panga solo au tato iai la pia fio le asolua le astoro February lu o lu ono ia ma le nganga pa lalo. Se mai lava ponga le tato por klame o le alanga upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E ata malie mata me mea o le aniva I au pouli. O mata me mea o le aniva, o ingoa ia o fetu e ta ua o fetu o le aniva, po le Galaxy. E whapea le mau, o I tuai ngā fetu nei e fui ma o whanga I sei tūlangi. Ma e sui lava I tūlangi e wa ai lea pō ma lea pō. O le natura fo'i o nei fetu, a malama le pō na o le masina susulu, e le malosi lo lato susulu. Ai a fai o se au pōuli, o na matua tūlanga ese lea ma malosi lo lato susulu. O I fo'i lae maua ai le upu nei. E ata malie mata me mea o le aniva I au pouti, o no winga. E susulu malosi le malama o fetu o le aniva, pe a pouli uli le po. O upo e whamatalai se tū po o se anga, po o se whamoe ua tūlanga ese I se whawinganga le lei. A whai o se tautua. E le mawhai o nailoa se tautua alofa I taimi o le solo le lei, ma le tofi malie. Whatoa I loa le tautua I taimi o le vevesi, taimi o ti ngā, ma pua ngā. Whatoa malie le talinga o sau tautua ma sau taulanga, I taimi whaingata. Whai mai le isi filosofia Samoa, e woso uma, ai uso iaso vale. Ale au pouli le po e le manino ma malama le lei fetu o le aniva. E longa lava lo tatino moni I taimi ta te pua ngai. Ia whalonga mai o tau le whanau. Te le aso tanto mafuta ma te le itangia tu lava I se mea. Ai vai o tau, o lea ua tupu le whaale velawe le ainga o si o tau tina. Tau te iloa le lei, toe o ia lea tu toe o le ainga. O le mea lea alolo whamai. Tu iai long tau whai mea le lei. E lei se isi taimi. Fai ia le lei le aso o siona tama a o tilo mai o na mata. Pe tau te alo lofa I ate ia. Manatua. E whatoa ata malie mata me mea le aniva I au pouli. O ina te iloa ai. O outou ma loutou alo lofa I ate ia. Pe whape I. E ata malie mata me mea le aniva I au pouli.
ia manuia lau whaasonga le nei asu. Oh, no,
ia o ngā sifo mari o le kanesia whapatonga ki Siona Amerika Samoa ma le whianga o whanga i tua Amerika Samoa tānso vivi in wha manu wha tai mātango whia vi inga maratunatu neto sanga fōu sa valia tu au tu vai lona lua o masina o le neto sanga fōu lua o luono abelo soifua abelo wola maureri Nana mātango whia la langi ma o mawari soifua abele lo soifua mara wola o foina mo le li i molona whingano. Tātou pāti pati ai pēr lona mātango whie tau mane fiafi maulungo lona alofa malona anga leo la singa o le ne aso pēr lava sa haptalo loa i elmalo le tātou tunu u aoli tia mea uma i le maoni o lo tātou tua. E maulunga pēr lona vi inga fo iatu ia te ia tu mau e o le whāmbau. Whamanol fo lau whaaptai tau pati manu le tātou noo ka po inga le atoro tātou tunu i tu asensina le au pengarwanga pa ia le tua e o lava na ialong whanau pa manol fo lau pa tai sa pena po ngā nulua nisi o le mamalo le tunu manol pane le whaingo fie amtalia po i whi au ngā venga pe lava tātou te iai ia le upo tu wha ngā ina tu lo motu mai mana taula tu ua lau ele lento soi fua maola e taito tātou ia tuno e mau whamoe moe o au whamoe moe o lima tātou ngā nulua e mara fia fia mai ele i le mānosi mo le ola tātou te au o nai so se ana whaia molona vi inga ai mālo whaapatani malo tātou tuno o ngā nulua e a miswore tau sino alon pānau whia ngai mā ongo toi fōi wha mālo le pāle malo o le atunu e meise o mātua le whaingo fie le au ma le pō lo sautia le pō la ina le au e te maua lo fie le i unga a e maa loa o onga lau whanau pa penao na e maua le fie maringi o loi mata o le fie le nā ma awe vi inga i le atua pa maa loa tāpua inga i tu asensina maa loa pa i tāno loa fa te le atu i alfa mano longa le ni i ate o tō maua lo tō soi fua toro i tōwhia i o tō ta wasa mananga so o le tai au o mai nei tu la fiafi pa maa loa fa aptai lo tō manatu mai e mai se lamba lo tau Italia ina o tau tua ane Radio Samoa tau tua mo e fitu aso le vai aso lua sulfai tu la le mu tato Savalia tau sanga pōre masina lona lua sanga vi iai pēle tua e batu wha malo pulenga le Radio Samoa mo matu tangata pa tau waa whaiva e tāpo ia e manamlia pa aptai Samoa pa aptai lau whenga wenga topi whai talo whanono manua wa Samoa mo atai au vi ia le li Wala mga nuenga le tātou whaia mo rona vi inga. Ia lofa le li tau taipe o ia lo tātou sā manuia le tātou fō launga i le nei tau sanga fō tātou sā mali ai le māsina lona lua o Februari. Vi ia lo tātou tua. La tau fo iatu i fio anga mana whanga i maota malawa pa mnia le li tau tai o tau sā tau nuu le manuia ni sipa wanga i fi am ngā nuenga pa mnia le li i ngā nuenga. Pai pātā lofa tua le pai maurunga lo tātou tunu pia lava maputa mai ai au ki nani manu tūtua ai o tunu e mamau au whainga nuenga tuto pia le tua tua asen sina i maota malawa lava na ialum whanau tā lofa lava ia lo tātou tua e lo tō soifua ono le mātou wola ia le tua i mea o malama tātou te whaia morona ve inga. Whatalawatu nei a le aonga upu tō mōli, whaatai, mai o lau ua awha le tōru le fiafi ala tō Australia o ma kua be vela, a pe ngā pōli menga mako whikau iwa yaso kua be vela Amerika Samoa, vela Samoa sifo, e o le nā, ka pidi a le ili, ka pēle e kon ngā kupu ale fulu o kākou Samoa, e makau kia tā ele tō le vai ele i pēle ma le ainga me Australia whaatai, ia me sifo i kāno whae, sengi ali i ane tone sa busa, lo maputa mai i le fioanga o a lau kāno whae. Sa mato i nai lasongo fuor da so tu le tua i a lau ma naia mātango fie Amerika ta milo ai ia vi i le li mo fo i maputanga ia le ta liu mai whaatai sengi a li i antone sa busa ma le ainga pena po i asina leo ia msion so atina o lo maputa mai. Io e au ne ngalo nei minute ma e tato musika ia tana tātou leino a soifua malo tātou tunu au ni ngalo le i Menli apia folinga ma le YouTube channel ioi wha mai ale nā soom tātou whaasisilanga whioanga mana whanga wha tonga e kāle sia manu
Ia ona tātou se ia toi lera tātou porkame leo toi fo mai o le vau whiwhiri. Awhale tu la iwa tātou porkame a reto le ola leo toi fo mai sunga le whapengai a sana pui mono makapi. Au nge me, au ke me, au ke me, au ke me. Fai la muma yo
Mamtana tato laina sa mone tonu pele tolu pitu tasi lima iwa tolu numera. Na po o manatua po le tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page. Manunga le YouTube channel mobile le amno fa mano. Pepe mani malosa kwa kele amno. Ala umai se ba tato emaili. Sano apia po linga manunga le YouTube channel ale ai pese lo mkako. Mamtana tato laina. Ang falolo. This is your celebration. Abnor tato laina se vai tato emaili here mai apio polinga e malunga le YouTube channel ale ai e musica rokaku cosa manai ya famiglia so por malor tato no mai mas tanto apio polinga pela por tanto emaili e malunga le YouTube channel e mal tanto lina ver pato vale online pai ma fonga pa leo polinga le Radio Samoa family so por malo tanto no tamatina also matu pa pinza la bana pa na witi o to uma la bana family o to was so for le so yang lelo tanto watua toi whao popo nisi tau sanga stele soi fua mo lai tātou manatua pēa ia mea pē tātou e whai a lona whingalo. Manuia te leo tau asa soi fua, happy birthday to you. O si pong mania si awo ia waino. E oi, se ulu polonga o reise mea ropo. Siciliana
Pamino te ona tāna le tula manu tāna manu tātou proclame toi po ima le mau pili o nisi pa si silanga I fi anga mana panga pa tonga e kale se maro si mai alau pa ponga samo o le ngasa lo minga o le tusi o le so ngā pansiai man lo minga o le mau pili mo wai pa le penga o sa mo sipo tutui le manua o nisi o tāna tuu sa moa o la ngā upu o mtapa yoi o matai Paingo whānau lame pei o whaipoiponga, mariu, leo singa o ainga, psil paingo paolo, si I whāloalo, whālangingo e ka le sia, ma le tele o le ngana o whālo longa. Pitsful tā lāne tau leo wa iai, tātou tusi whālupenga, nā leo pisa lama o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hopu o Avenue I Manukau City e Mawai. Mo nisi whamtalanga tā noi lau ponga fia o le māta o pisa, o iwa lo no lo slema I tolo no mera. O iwa lo no lo slima I tolo no mera pe tanga iane le strap radio samo.co.nz pa ye sau oka a to tino tama e o kwa lo office o ke por e o kwa Tanga le ainga I le tū pae o suli o polu mai pae la I maenga I sa pae tea ea ma whai ainga ua tonu nei il gobiti o le a avea le astona I le aspito Februari le tu la sulu lua ma ai ele no whanga I whai ai le tātou fono o le ho Aleka le sia e Pakasai New Lynn, Great North Road o Silvia. E whamanatu atu tau au mai sautaitai. Ma nei a io e. A ka unumanga ia hova unumanga ia. A waspa marustino o tātou a inga. Wha mole tātou a inga iau kirani wha malosi mai. O loo malanga mamau mai I tātou a inga I Wellingtone, Hastings, o tātou whono wha eule nei I tāno ainai. Lo tātou wha a moe mo le malanga atu I Samoa I le tūlanta I le whai unga o le neitau sanga rua oru ono mo le reunion o loo whaatali mai Samoa I a tātou. O nisi wamtalanga uma o le asila pia ia pe a e awo I mai malanganga whaaloalo whaaptai o le komiti. Tātou tātane!
tanga le ko pa o kilani ni sila. Pa mo le bala au atu mo fa lo i tama te ni tuai o masa o tau wina le kolisi o abele o lo alalam papa au i au kilani. Ina ia awa i mai la tātou fōntanga mua o le nei tau sanga. O le asto nai fitu o February taimi tolu i le haoli no whanga mo le silfia. Youth Line ne manukau to atusi tasi pa lima St. George Street i pāpa toi toi. Ia tātou umane lofa ma le puipuinga le tapa au i le langi. Mori mai ai, lo to soi fuam so mato wola, pa tai lama prestene ma le ofisa a kopa au kilani ni sila. Fasilanga le fianga sa le amua i au kilani. O le apatai ai maungo ao pa ia ma mamalu o Samoa i le whaasongo ao ma le atu folasa mai saua sa ia pa ia pa le alupo i whilim po le tuu o malai ni tau wilo ai manuo o malo. Whaingata o e Samoa o le fue lave lame o le ia i vivia ua ta oto lava o se alau ua o tulou tulon lava. Ai o le asang tonu lau o le fō o ia matu sa upu i le ngana i le atunu tonu. O le nei pasi silanga mo le pa ia ma le mamalu o le nei nuu o sa le au mua. Su le au pinga le wanga Sofia le atua o lupe pa lele e ta fua ma sa le au mua o lo pa a tuna pa ulia ia maasu le ipu vai o le ola i New Zealand nei. E ala pitalinga i le tuana sa i le tātou no. Le tawa ana SS, tawa ana SS, lautina lau lei maupu ia te oe sale o mua. O le a tau lima ina le tusi mai le tō whāna matua. E a mare tātou nuu i sa moa, mo alo ma tama whānau uma sale o mua. O lo alalam papa au i au ki lani nei, e a maso se tapo ni sila nei. Ua tā pāi sau so soni nisi o vaenga o loo mana mia ia wāle pale anga fō tūlanga lua primary school o loo fausi aina nei. O le aso i pai ai, o le aso paroi le aso ono February, le aso mano o lore Waitangi Day, i le apo le tolu no whanga i le numero 52 Phoenix Place i Pāpa Toe Toe. O le whonga ai le tātou nuu i le tusi mai Samoa e pei ona tā ua. Mo nisi pamtalanga pa so tai i le pai lau tusi upolu te umalu puni i le olua o fantasi tolu tolu tasi pitasi. Olua o fantasi tolu tolu tasi fitu tasi tātou pei loai i le aso tau poina ma mawhare tau mawtanga awola. Kau pungo roko. So i fua pa ia manuia tā tila mose tā tila male nganga whāloalo se ki o. Sa moa au nei ngano la sutasi o February e whātaunu inai le savali o le pile mu i Wellington e momoli ai le tānsanga i a wale visa o tangata Pasifika. O loo iai i mi te apo le nei pā moe moe whātau watu a whaia fia whātau sau mi te apo pā mole mole e te maua le nofuanga nei Fresh Palm Egg Shop lolo fitu i Stamaki Road i Otara sporo tai hause i a uma e le toru le piafi Flea Market i Otara i la stonai i a Flea Market i Ebandere le sa i a anu mo le loku pe asiasiane i le upenga tupailangi a apanai.com/Pacific Justice Shop mo le lei lava malenganga pa loalo. Tika ai poko engis fasil silanga a ole ai talia tato por kalame. O le whasilanga le mautanga le whianga a maile whātulo watu i lau whapunganga Samoa ai o le nei whasilanga e whasin tonu i le mautanga alom tam whanau.
Aoni paolo fo I maningapa e maruaile nei no ua maile ya le panta whamanatu atu le tātou fontanga le asto nei le asto na aspectu February lua o duono taimi a mata mo Silvia a portolu le fiafi no fuanga Charleston Community Hall Silvia tāna sanga atu ai mo le nganga maulalo I matapale uma ina ia pio mai ia wasa finangano whaalia I proclame o le nei tau sanga whamore mole tau au mai sau taitai pule oe a wasa whamarostino I le aso atoa mo nisi wamtalanga whaapso tai orua tasi lua whaalima whaono no lua orua tasi lua whaalima whaono no lua whaaptai o leo pizza maptanga ia maile maleanganga whaaloalo se koe vai kasia po uma o finito nisi nao tatou pāsi silanga I le anganga whaaloalo sa mora tunu pele les pai vai asa mase mau pa mo moilo ngange siano I mahangalo I lato ona tan no la fonga pia pia mato ofisa inisi me pia sil pia tidia warta to ngan wenga nu lumo neto sang fo o iwa luon lot slima I batolo numera o iwa luon lot slima I batolo numera mo le 45 time mal polenga le radio sa mo mato fata wa pa malo langlong mai le fo amata ne tau sanga sa mo le tunu pele ia pa mnia le tu le tato fo longa lima minute ona tada le July valu ia tato se ato le proclame o le va fili fatal matu le uso pe nga ia talili fa le nga uso le pat mo ma partua pe na po le sunga ia chin tato por fau Collins pa nu pesel ia lo maputa mai I Sierra Tacoma, Washington State, alo patu mo otou Lupe Brown ma alo patai alo patu yoe pa ne Seu mai I lau manu se fueo le papatua.
le su e veves Wanga e fai fa manga Yo ke le fai ki o si au kaleni Ko sa me la o ia It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ua mawhai nei o na whaata want to top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fwoi o na e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up ale Digicel. Be lafo ai fwoi sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Ole tamele tole mai le o 5 minuto tele tula manu tautua le Radio Samoa so 5 Iwa tolu amo ea o por tai martato por kame leu toi fo I mai pa tai le tua sa vala po mtamari o le atuno ni sa pa malanga fo I pe tai nga le moenga nga sa mo ia le toi tali mai pe por sunga ya so ya mas por tai nga no po le po toi tau no mai pa tai le tua toi por kame ba pi sa mo manuia la pa so ta tonu la sa mo ta lasi fio mai la o pa so Tamari o le tunu ia po I toi fio I lo mano ia mana tua mai mato lo talo mai lo pa ponga samo Arue so mai so arue so mai so ya sa foi so mai so ya sa foi so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala ina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina.
O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. Moa wanganu o te pia ian. Alue so maimsa. Alue so maimsa. Ia sa poi sua maiso. Alo va taito. Takalo faku. Kalo va po. La tofa e va pego ile. Ko sabelo talainga ya lun buanga. Malor so fo mo malangi mase o do au le mai ngan ka kon kio. Ya va kalo fa fo ilo. Ko fa sa le aula ko vai kuku. Dai. Malor so fo ma. Ya makapo e kuia. La fokuia ke fa felo mai ka ko ya maka inga ka ko por kalame ngai kausanga. Sa le aula. Ya malo fa tai. Nda umwenga. Bayane ya tafa ole. Taulangi ya tofa ya malo soifua. Ira. Malelangi mama ya ke ulua uso ka uso. Bayane lua pa ia ma ulua malu. Ia fa tai mo le avanoa o mo nei. E tu lao le aso. Ya o te taritonu Samoa e mapone ia I whalamtu le mtawao li seu. Ia ma whanape foi le foi ale tautai o au to whaiva tofi. A wale so. O te mua ai o na o whaaturo watu I opa ia Samoa. Ia wa ta oto I langa tonu. O uma o na tūlau pua ele aistasi na toe avesea. O pa ia wa ainga tama ma ainga. Ya, tu mua mpule tu au mala tau ainga le tai ma le va au fonti. Ya, tainane foi le moto salaya. Sua ma le vai whanua fo ma I tu langi sa ole msale au mua ma le lau niu ni sa elua. Ya, tama al munu tele ma to o le fale ula. Ya, mātou te whaatalo whaatu foi. Ele au whaingaluanga tofia le tua I sos whatu whai taulanga. Ta whai fio le neila langi. Maisi si o tātou atu no. Maror so I fua mnuia. Aro foi le langi mama. Wa o te talitonu. A sola foi le lailo no whanga. O na ungo afi leo le. Atu no o wa o tātou fo lau I langi mata ngō fie. Le rofa mata lasi o le tātou tapau sili le langi. O manatu foi lo to so I fua mo le matou wola. Ya, wa o leo o tātou o oi whatseu. Le ngona foi le nganga vi mal whaafitai. Ya, ono le alofa mo le anga le leo o tātou tapau sili le langi. Ya, wa o leo o tātou sila whai. Le maunga o au. Leo maunga o lilo mea. O emo foi le wila la le leo o tātou le whailua I atu fusia. Ya, o leo o tātou whailua I atu le manuia whaafitai. Ya, eo foi ana tātou whapeane le tua whaafitai tele. Wa o si tongi na seulanga tila lo walofa. O whapulou le tua lima o whamalo le whai o le whaiva. Ya, Samoa I lau whaafonga mai o le tātou uru ai polkalame nei o le whawhilifili o Samoa. Ya, ile amatanga o le nei tau sanga lua o lua ono. Ya, Samoa o na o si whaamanatu. O le tātou tū ma le tātou wanga I whanua ma le anga no masani. Ya, aua foi nei manao I le ia ai masa sa eiro penga tu lou lava le ngana. Ya, Samoa I le aia se ato to le tātou polkalame o le whawhilifili o Samoa. Ya, tau tuana le ao ia le polkalame. I le tō wha ma le whao tautanga o le tātou o tuno. I le api o fōlinga le anga o lo seu mata no nofu Samoa e peo le tala il maota o le tui ma le li whano. A wale tapo ingo malu o Samoa. Ia tainane fo I le tu papa ia. O wā whioi o le langi o se whamanatu. Ia, pe lava na mātou whai atu e leise.
ato to le tato por kalame ia manatua e leo se onga o le fa so to finangalo ma so mato manatu le faia fo ia se ngau tau seis ia Samoa ia manuia lau tapo inga malau mai moa malau fa fonga ia e mai se o lau fa so mai tato por kalame le fiafi fa tai ia fakaro fa ku fo ile tato por kalame ia le sunga le taulangi tofa ia malofa tai sa tato solo pule e masina taluai le fai ungo le nei tausanga ia fa tai u taforo finangalo tato o wal tato por kalame ia mole tu foi le fa tai to tu savalu polo fitalainga lu moenga kalainga lo nga lue Salaula o ka fia la wala ia ma se me ka ke polenta ko por kalame wa fa mo ya me o mai lo wa sa se lua ya la po kuia e mai ne fa fo mai o tatu o tunu le de fiafi ya o le stato fa soa ma ka ro fa ku fo ile to taulangi ya taito pa lo nga lue taito pa pe ai lo ngai ko fo mai Samoa e wa nga lue Samoa le wa maka ku suru kingo le lewa ko poi mai ka ko le kio malon ngalui tai alo la luia talai lo po ya vi inga o le o mana pelant po ya tu vi inga ile tua sa ta to mana ya nei masina to mas po longa branga po ia lo moenga ya pa ya ma to nu Samoa te ke lo mo mai maso e per ka por kalame ya se ma muri mai ya e wilia lei ka ko ke o Pai mea mama ai lava i le alofo le atua e a mama no le whatonu ina tato programe ia le ua ato tino le tama le po pa mano pa tai o porowa pa tano pa atpoi ia sua pe poi le ulmoenga ia me sua lau talenga lo po alo whaiva mo so to ngalo le tato programe ato ile ne foi po mo dia foi fa sol maro le tato tino ia tapo ia tu ma le pia ma le nganga pa tai malo fa kai sa ngoi lau sunga kaiko sunga le wa klai foi a sa le aula le kai mi sola ia ku le wa ma e maka afa fa ponga ngafa ma e mamangu inga pa ia kau fe ngai o le nge fiafia wa alfa fonga Samoa ia mongia au o nge fiafia ia le fiafi fa feilo i o le fa ka ko wa mai ia le inga le o le ku fa kai sa le aula ki le kauselu le fa ko kanga nanga le fa ko kanga e lele le va ke sa le aula pa ia wale fio ali e lua ma pu ma sa pesca ia la kalainga sa le aula ma fa funganga ia o ko o vai ku o le pul fa vai e foi e fio kofa ia pa ia wale fio kaulangi kofa ma longa inga sa ko fa ia su ole ma pu ia ka ngange foi ia alo va suanga ia ma malu ia kalainga kaule fainga ma fa fiku ma sal murianga ia ka ngange foi la fio ma ko kaulangi fio le aloli ia ngal manga ia ka ngange foi sa mulai ma lau sunga kai ko ma pu kaulangi ia le ma anga ma lilu maiava ia ka ngange le makua ia pei ma upu sa ku mo lufi ia nga ko ngia fiafi a fa pela vo ka ko feo fo fra i lumo le kua ila nga sa ko fuar ka nga ia mal fui ngi fa ungor kausanga o isi sa kalimaua ku ngei o isi sa malanga ia ai fa kai le kua o le o ka ko feilo i lumo ngu o le ku ngu pe upe masangi ai le ku ko sa mo me le fia file o fa feilo i le ku ngu ia me se foila fa feilo i me foi so ma ko vai ia fa penga foi o ma ko fa feilo ia ku le ila u ko fa po ia me se le malu ka ko por kalam le fio aku le fio el kaulangi ia tango ia malo va tai e te le toe si matala langa o le ufitala ia tu sabe no por fitala ia lo mo ia tu masalo o le fola atuale nei lo matu tupa malo matu tu langi sa le aula le o mo na e mo moli la tatu fa fitai lu mo le tua o mo foi na etapa pa ia mo malu le tunu e mai se le ufenga lo tofio le tua ia le ia ia la ngona le fia le ngang ia wa o aina mana tatu te feilo
sa tau mate le ete le aso le nei. Ia o tātou teletonu i le lofa ma le anga le leo le tua. E wea sa tātou vāo se ese ono whai ngā malanga malolong. Ia e le moe le fili. Ia o le nei e fiafi. Ia le o tātou whenua i lumo nuu, e le o tua nuu pe upo le tunu. Ia manuia le tātou polokalame le nei e fiafi ma le ngang whārolo. Alo? Alo le, malele ma alo sa ngoi lau fionga le kaulangi kofa. Ia le ngaua longo maua lo kou whaafonga. Sa whakari maua whaiva le polokalame. Ia pola se kaimi o le ako ia e mai le polokalame o le vau filifilo sa moa. Ia lewa mako whaafelo iaku malanganga fia malanganga whaafikai. Ia le li. Ia ua masangi upo e masangi ai pe o ngā whikalai alo fipo. Ia ora ako ngu e mau ese ese. Pāngo ese foi whingalo ka maali ima whailaunga. Ia kako sui whakasi le whau malo. Ia le ainga o le polokalame. O ngia fiafi la kako kalkalangoa i ngai mea ngā kukupu i le. Keimi foi sa kako vala ai. E mga koe vasu fou. Ia, kei pei whea o le aenga o kako waonga. E mua e whai aonga e whamasangi ma. Ka penga poku waonga o alu le uaku alum whanga uia mga koe whapenga foi kako polokalame. O ngai mea manga ngai a sa kukupu fo i le keimi ngā. O aso fia ma sa ko e sea foi mar kako ngea ngiusila, ia, whapea foi e. Le anga ia ku Samoa ngiso whalewe lave, whasoa foi le sunga e fionga ia kaiko, ia whapea foi la ko whalewe po. Ia, luova yaso le sa manga yaso nga sambalanga ko i Samoa i ngiso foi whalewe lave. Luova yaso nga i Samoa, ai whalewe lave nga kupu kei mile nga i Samoa. O se... O le aso iwa le masinga fo, o le masinga le umaku nge. Ia, sa whakaungu ai le. Se whai poiponga i ngā i le Kongo. Ia, se whai poiponga pe kusiri o ngā kumu fo i. Sa whelo i fo i ngisi fo i o. Kamari i longa o ka kukungu e kai peo le. Fionga ia kule au pupu, Brian Lima. Ia, i kai ngange fo i le fionga ia kule au pupu, Sula Mangaia. Ia, i kai ngange fo i kumamakua ia fuakanga ia po le. Ko wha ia koronga kaua. Ia e kai ngange le fionga o komisinga o leo ma le mamalu o le kanga luenga o leo onga o le whai poiponga o le leo kofa. O le leo ia e whai poipo ma le alo o le whawhiangainga i ngā i le Kongo. Afrikai fo ila i le fionga o le Kongo le pai au ale fio kule au pupu ma kule au pupu. Ia whapea foi usoli, ma kei li malo mali koa. Ia i kai ngange foi ma malu ia ki oe, langi malu, ma kuisa mau. I le wha ma maluinga o le aso fia. Ia, o le mea nga uwa ai ai le aso. Ia o kako ese uma kako kapua inga. Ese lau kapua inga, lau fionga le kaulangi. Ese kapua inga lo fipo. Ese lau kapua inga. Ese fai kapua inga le. Ngai a kaiko. O le mea nga o mai kauinga le, i le aso leanga whakaungu o le whaipoiponga la, ia o le fionga ia kilo mai. Ia mo le fionga ia ko le afoa, ia, o le mai oi whalea lupo ia kilo mai, ia ko le afoa ia makou. Ia o le alale ngā leonga. O le mea sa ka mai kauinga le kaimi lea wa e fofo i laka ika wa ai, o aloloko pope lea sa whakaungu wai. Le kaimi ngā siva kuai le kaupou foi lea ai mamolia kuai. Ia, masalo le kaulanga wa ka kele malama kele le. E se le mamalu, kofa. E la ngonga i au kingo le mamalu le kaimi lea nga whakaungu ai e sa unginga kaua. I le whiururu ka i o le anga ngu umarkala le lei. Io e, ua mamalu ai le aso kusai malfa moi moi o le fionga ia kilo mai ma le fionga ia ko le foa. E kusai malfa moi moi, o se whawe ponga kumu. Se whawe ponga kumu. O le mea la e maria i foi, o aule sa o MC o le aso. Sa ka kala le mea ingu. Kala le, vai kaumafa le, vai kaumafa onga, il pia. Ia kaka vai foi le mea lau e Samoa. Wei me uminga i lungo lau lau. Ka kere mai mua mua ai. O kere lopo, e me ngau ka ua tawa, e pa e ngo. O Sky Group. O mo tawa o i ele. Ia, na kau ngu loa le unungari fau. Ia,
ko a chef lo kamanga unga lau asa ia fangu wainga ma me uma lunga le lau ele ia ko le lus ful mingu ke kanu ka kala le pia musu mai le kama le sa ku le mele sa wele le vai ka mafa fa mo vai musu aku fa sila aku se longa e fo i mai le si me fa kwa ba ko si me o manga o isi lau e kapo le me ya o le si le umi ako le akosa afai kula ya ko musu mai kama le fa mai se fa mo le fa sila o la wa ku mau ki fang pa o me ka ko wa ya ngai vai nga mari o vai nga mari fo ile mane ia nga makua kele le mengo koe kele ka umafa kele le avanga koe e fafka e fo ile sunga ile le fionga ile ki a kongo ia pole sunga fa fenga inga ma ka penga inga o fa mo ngai fanga ile aso e pe ngai mea ia al mea o mai kawinga ile o single fenga o single fenga ia o le fai poi ponga le aso valeile kala nga fenga inga le aso ko ngai aya so va leile le si o singa fe ngai nga le al ma ko uma ma lak fe au fo ya o sa ula sa ya ese ngai me ngo so pe ngai so maliu ale la kilo ile ma le foi la maile ya lo po ia ole lo pope ma sangi le me yo me fa pe ese ma ka u ma ngai la kilo ile kaiminga ma malu ese la fa lo ngon kaiminga ka vai e wa si va ku le ka po ya va ku male vai miki e va ku e mo moli ku ile ka ulang io le fa so ko fa ma pe e manga ile la fole avongo ya lo po o ka ko liko la en ke mal le i ku lang si ka fa lo longo i po la sang fa so io nga va ku se vai mari ya malo ba tai vai na mai lolo foi sunga ya bo sunga ya tofa ya o la ka foi ole valsu fa kwa o fale le kalesia le ya sa kala ko maka mo fongo mo kilo ya no fa longo fa pe ole sa amata mai le ngano le sa fai e sa ola mau le la ko fa fongo mai le kalesia sa fatino e katina le pio le anga no le le Vaticano e Roma malilo e fainga le taulanga ya man tu foi a le taulanga ya ma ko veo ka ko a sa le taupo ya wa tiu su le so miti ya foi o lai muli mai tu ma fa pena ya ma fa kautaki ma me fa pena ya wa le fa fonga mai le kalesia I know what to like mai le fionga le ake po ya mosese tui fata ua pe le a fo le no le sa wifi le katinale le na vai tau al mena le wo sui o tele lo pe na tiu supe a o sui nei taimi nei ele to e fa tau pati pe tiu su e pa wale mea na ole na sa lava ma ele taimi mo le tau langa e pio vaenga le na mafua o katina le pio e fata o le nganu e tono taimi o sauni ngai mai siar molinga o taulanga o isi foi fati no ngai masani o no vai ai e masani foi no moli mo tano masani o no vai ai isi foi sauninga e pio vaenga le na mafua o le fionga katina le pio na vai tau ona mana o katina le pio e fatino le tulanga lea ile ai ole kalesia I Roma le Vaticano ia sa faia ia o tele lo po ai po tu malo nisi sa la tu faia le vaenga le I Vaticano ina sa wai amata I vaenga le ia o no o tu le I o tato la ele Samoa ia le fo fatino ia tunu fafo e va pena fo I fo telo si le fie fatino fo I e po fe lava me e lotu ia tangata Samoa I tono le palisi ma le palisi e mawale no le kalesia e fai tono le parsal palis ia le foi e fai tono le malaiola pe a osil misa e fa pena foi I nei Australia I sinima
le ai nei melpone o lo ia ia o le fo e sauni fo il matoni sa e fai un masin nei ia e fa tino e fo il vaenga le e pa le se senga le o ye nei o le o toe mawhai ona toe tiu sue o lo muri atu tua le venga o le taulanga ia wana o le siva ele koe iei fo se koe wha kaupaki paula na suinga le ale atu mau ale mea na dia mai pe na fai mo le fionga katina le piore na vai tau o le mana ia fo i o le vaenga ia o a fo i fonga o le sila fia te mo sila fia fo i pe vai lungo penga te fai langi pe te lua awai fo inisio sau ninga le kalesia ia e fa nga le tonga e a fo i mo le fonga ia paula si o vai e elanga le o lango mafuongo o kakuriko ia sakala me ko fa poi awa ia make kalesia ma tofo le kalesia metis oi ia malo fa vitai ma na ia tele le finanga lo sale au Eira o te mana tua le leile fo le te mile au tula i mai katina le pio le ne fai le tala pa ke le kovi o ma o ka fau oru ina wala langa me ia na fai e katina le pio se katina le pio le a koe fa fo i le kungu i kaimi o le pongsa ioi ono mea la hai alto e ina na ele mauna katina le a fai e tau te mana o e va lua le kalesia ma le nganu au mai le nganu i tonu le falsai fa pa ia o na ngaru lua fa kasiro le o le kale o le nganu ma le kalesia ia le nga yai le na fa mai le nganu kong se fa pa ia le nganu ia ngaru lua le o meru wa ngaru lua me ia lua ma wai le me kasile pe o le tau tuturia tua moila au tulanga o le fai pe ponga le pe o na sau no ia le o mo sa e foi me no walu ye le al ka koliko maka makai ka ke feeling a foi le ka ke feeling a le kaimia mesal kaimila le mai el taulanga ela mai ngel kuspa ia la mai me e ke fa longo ku yo i ro kingo ke fa longo ko yo kingo e se au fa longo moila e se au fa longo na ile o le kalesia le la tu te fa ta waina tele le vanga le le fa anga ina le anga du tono la tu ta poi ai ile fa pe ponga le pe na ta ia la ngol ku ale ka ku samo ki ngale le umo le me kasi ala fa me ko mai e nga ma ku sa ki mo o plastic fo ia ale le kai le fa pe ponga e la ngol na tu la nga o ka ko e vai lai se me loe ma wai me vole ngufua pero ia kope ka ko e mai se fangunga le sa ku ia ka ke o mo ka ko ia e mongi le saunga kaiko oi lo fiong ka ulangi klai foi ia lo po sa le so se kai mai ser kai mi le mai maula o mai maula fa ula ia kirkilo ku le wa inga ku sa ma le ia konga e va ko le forsa ia e kupuanga a mai se ka ko lo ka wa me inga le ngu ka ko ia profea se me ka ko ke o ia a ka ko kirkilo ko foi le se me o le ka wos ia ngu ka ke fia maka ia mo sa ka me mosa ka me nga le nga ka e ka samu ka ia kufa kufa ku ia malama mai si la fia e ko kele yo melanga o se me manga ia nga ile fai poiponga ia wa ala sko nga ilang so ai nga ka kala la fia nga ingale ale ko le fionga ki a kongo malanga ka le sia masalonga nga ilunga peng fai langa ku ko mai ko inga o fokanga ia kono ko ia nga sa ku ko mai o ile kalesia ia i o fama vanga ia o kirkilo ko foi le so le nga ka o lenga o silfe nga inga le ale fa fingi o ki a kongo malonga ainga ia polanga ko lu fai pai ai ka kala ile so ai le fe nga inga male kalesia
O ngo fa malo lo le fionga ya Mikaele. Ele o se mea lai kikila. Ele o se mea lai kikile. Io o me ke kele yo so. Ale o fa upunga la o le saungoanga la por fikalainga le. Pele skenge le sa ku mai. O le ia lea nga osi e ka ku whianga inga. Ko e fua mai lo ma le ia lea. O le ala koe ka kala e ka ku whianga inga i le. Ma lau fionga ki a Kongo. Po lau sunga le fa whianga inga. O le ka ua fo ia langa kele isi fa whianga inga e kele nga leo o le kaimi fa pea. E ke ia o fa se le muku e le o le kaimi ka kala e whianga inga ma e kale sia. A ko fo lo pulo i le fionga ki a Kongo. O ngā langa kaukua i le kale. Le awa o ka kala le whianga inga ma o le aso si le fia kofa ma. O long soi fua ngā lua. Ma alofi po. I ia le o si le whianga inga, fa whianga inga ma e kale sia. O le ia le whai le whai whia au po le ia le whai le au loku. O le aso lo si le fia. Whaftai i lormo. Awa o le o singa o le whianga inga ia i lo wa manatu na wa. Mali. Ele au fia matangi. Mali. Ele au fia matangi so manatu. O le ia le o sia i le whianga inga. Mali. O le ia le sau mo le whai whiau. Mali. Mali. A o fo ina te tala le whianga inga. O le ia fo ina e to e mai te tala i le whianga inga mo le whai whiau. Mali. I lo na manatu na wa a ele au fia matangi. Langa o tele me te vai ai. O peia o teimiane tuli matai e tangata. Mali. Teimile o se ele fengai po le ase me o mai mal fe au malo lanto vai. Ia pe o le ia le na o le pe o le ia na e to volunga ai me. Mali. Na matu la e o le o loku. Keu fa le leila le ia le. E teu fa tangata. A o le kai me ka kala ele fengai. Ia ona kapa ku lolo le o loku ia. Lau sunga le fonga le mkangaluenga ma le kalsia. A mai le iyo le whengai. Le akakala le whengai. Ele leila le whengai koe mai. Alai maua. Alai maua. Ale anga le whengai koe mai. E whape mai le whenau kusi. Ma lie wo whao ngahanga i no. I no whale velave a. Pe me whape na ua langa e kukupu. Mea kukupu. O mea kukupu. Mea kukupu. Aya bakura ia lea. Keu whale lei. Ia o le kai me kakala le whengai. Ia su mai lo le. Ia alisia. Le ia le o le kako whengai. Ai le angal whai a koe mai. E wa kura o kuma varu kuma whasangsanga i whafo. Kilo i whafo. Ia. Sauro mal whako e senga mani lia le kako uro. O whai elu whala vilafi. Pia i whapena la ngona fo ia i me whapea. Ma lo whaftai. Ia wai. Ma nei hol tatu tasar noi vai ngai. Ma sani hol tasar noi tele o fatia o sola. Ia, e pe o aso mo vai la fu kiro ye mal mesa to fa longo ye. E pe anga e fa ka sai o ngal mede. Mali. Wai ole fa ka sai LFC ka. E ku woki al fe ngai se longa wo umale lenga nuele. Mali. Ale a po ye fa fe au molon fretu e se la fa ngai o ye. Mali. Anga fa kala fo ile ole fe ngai Ole iela le pe o sili foia le ko sabalu. E ala ko lunga ole iale foi el foi feau. Malira. Ai sili foi lo mango fau. O ie ke ole ie. Pe ke foi lo kusi ole mukanga buena. Ya wa isi me kupu ka te fa longo su e ku le ie ole se me pe un sa ngor ka bla. Malira. Pe sa ngor ka bla ni wa ale nga foi o fa nga au sui mai Mali. Ia o le vai kau ngai mo le kau fo o fai le kalesia katoliko o fai fo le kalesia mertis e mo le o kalesia ia o le fe ngai nga le kalesia au ma le foi fe au awa o ma le ongo pe o ma le fiku kausanga ko sikia ai pe o me sa ka vai e ma fo nga fai de ele o le fe ngai nga ma le foi fe au mo lo ngu le ia o ka mo fo e mo ka mo fo e ke le fo fa so sa foi kilo kausanga o vai Apea ole iele e ka kala ile fe vaina ka ko o le fa fa ngofie pe awa mi o pa ar foi fe au
Mali. Mali. O me foi ngasa ka whaalongo kai i le vai kau. Wai awha pēa koe se atwai whea o lai manguia ngā ruenga. Kau le ka la whea ngai. Ai a miopa a lo le whai whea o maro whakua. Pea o le ia le ka whaalongo so le ia na le ka lai lo le whea ngai ngā le ka le sia mare. Laka ke le foi whaasua sa whai foi ngā vai kau ma ka whaalongo rongo ia. Ia aere le ale, la fo pe le tunu mai pero la ko fingaro ngam kau va pengei. O ha ma ka ua. Mali. Mai se o le vai tau nei o le vai kai miringei. Ia Februari. O le si kanga o le Kalesia Katoliko. Ia o me uma me ia pe so o ma pelila o si kanga le whakasa ia o iulai me kisi ia so ma ukuso le Singoki. Ia pela fika inga ia alfa vela o le au ka ko o le inga le. O so se Kalesia o ile ia le. Mali. Avo ave ke o mau wan fe nga le Kalesia man ka nga o sa o le paso ha ko ma le fa lo e manguia ka ko fa so le fia. Mangai am ka. Malo ka lai lo po. Wala nga o mga kua. O nga ia ngisi sa nga ngisi foi o whawhea ngai nga ngau whalongo i Samoa. Ka pēa ka kaunga lua ie. Ka pēa alu aku le ainga o le whaiwhe au ma le lako ia o le au si ele whenga nga. O ku le au loku. Ai whai le au loku le ie. E osi ele lako whea ngai nga ma le whaiwhe au. O le si mau le ngau whalongo i Samoa i ngisi foi o le au whainga ruenga. Ia va pe mai o le la ko foi le mau a le mau o ka kele pe nga au mai foi lo finga ngalo ko fa ma fkalainga ya sale aula ia pe o me foi nga kilo ia o le me momo ia fa ma ongi ka nga kale ke o le ie wa isi me sui isi me wa ia upua kalangoa wa ke wa va ko fa fala me lave o le la ke ole ya ko sui mulu mai ale ia o kilo nga maka kele ya le single thing nga ale o fiku ka usanga pe o ka usanga kalunga ko ka kala ia ko fola mai ale ia kon ka ole sa ia ko mo mulu mai le ia pe nga ia pe ka usa ai lo fipo e pe yo le o le e fa ka sa le sa yo o ko ka usi mo ka nga luenga ali kau si mukanga ruenga me kisi ngasia fia kau lami. Ia saul no, saul leia sau no. Langa le whakasa, o le whiangainga le whakasa, le peon sau no ia sale au. E pi o rose meil foi whiau, ka kala lo le whiangainga. Le whiangainga le whakasa e ku oki. Longa ua uma wabia, ka kala lo lea, o le o il me kisi, kuloua, longu kumalefi. O le kausi makanga luenga. O lo lato whaalupenga na, o le sau e tausi matanga luenga. A whai pe sau e kausi makanga luenga, whiku kausanga le sau wai e alu wai ke o koe whape mele Kalesia. Kui ngā e sau e alu. Ia, o le ngā penga lo le au mea e alu, i lo ula talu tonunga. Ia awa ia, e le se osi ngā whengainga. I lo ule nā tal tonunga i la ule ngā mau ngā wā e lea o fia matangi so mana i le me kisi lea i la unga kilo ia ono le vai taimi nei pe sa ole hipo o si whea ngai ngā uma au roku wala ia se au roku e le whaia se la tu bosi ngā whea ngai a la ule ngā kilo iai o le tausi matanga ruenga o le esu mail whea e kausin maka ngā ruenga a sa wale wala au e kuu ai alu pe e whapena se langona Ia malo afkai wa kasile vai liue ia fa mangingo ia o masangi foi kako e ka unoa o le fai fe au a o si no fe ngainga marengu ia o fa lupe lo fa fe ngainga o fa lupe lo fa fe ngainga a se vanga nga ia lau fai nga ruenga e le mo ia la ko o e fa lupe la ko o fai fe au o le fa kasala e la ko fai fe au kausi ainga o foi fe au foi o lau mo la ko fa sa ai le mo ni la ko o foi fa la nga me fa la ko fa fa ma ko ma ke mo diu me fa le mo la ko fa sa ya pe o menga ya ka ko e ke le ka ko fe la wa yo foi ya o isa kai mi wa ma wa ko la ka kala
o le fai fe au ngalo o le fa fe ngai o mo sile o mo sile le la ko fe ngai ngu ia pe o ngai menga o le mako singa fe ngai ngala le sfale le mal mako fai fe au o mal mako fa fe ngai ngai la lo mang ia pa ia vo ia wale fio ku ya ku fa ngofo ma la malai pe foi fa fio li ma pu ku ya ia ke ngangele kau ko ma upu ya sale mua o se mangkol ma ko ule lua o ka ku manga ngaiso o le sa o sil fe ngai ma le fe au le ma le makwa fe ngai le le as fale au sa ule aso o se lau kasi ke le o se mangko o se asa fa ko fa kingo le fa mo ko fa ma lo po kasi le me o ka mo ko ka ko o se lau kasi ia le ngaka o le lau kasi o mea umanga ia as fa mo piko siri ngo ka o isi e fe avai fo ia isi o ka ko le lau kasi mal paenga ia o le lau kasi nga ke sila fia ko fa o le lau kasi ai ave ka ko malo mangi mea fa lo lungi e maulunga ia al paenga ia ave nga I ko kai o le ngu po kanga ka ma ku o le ngu ma kai ka o le ngu wa pula la ngoko la ko soifua e ia ile mau foi le masangi ka ko wor fa mama avenga la ko fianga ka ulangi malof po al fa mama avenga nga le ka ko woi wo mai ma ngai or ka ko ngu ma ka usol la nga ngamu le mar sosio le ngu mal pasam ia man ko foi la ia mo fai foi sa mo mai ngai a fa pe aku o lau suaka I nga po lau whakamari nga ngau kongo ke kus e leila lo ifo le lua se lau le mea le kongo ke kus mali ela aka ko kilo le whasa ambonga sa uai ia or ka pai ia or ka is ia me le lunga ia maringiu le ma se kupe o aluai ma le vala la ia ma le vala le aso de lima leu ka ko fa me ka ko le fa mama venga mal fa faingo fie ai ka ko kilo le mele ko ngor ke kusi ele la lo ifo lu se la fa ka mali ai ka ko le me ma sangi sa mo ia ngar ka pai ole ka I pai fa le ia maringiu ma o foi la so kai o I por so kar sua ia ka ko ia la se mango le la fo pos mang faka por le puso pisu po ngai kaimi ia o le pusu pisupo o le mako aka ka ile o le kako wanga ngu e whaingo fi au kako wa e whainka ai la so finga ngalo kai ku sa o le leile fila ngalo whaalia la ngau le mele u tatu iai ia ua o whailunga o le tele o le tupe pe o wha o le tupe ma malu o le tatu wanganu ale mea sa wai ka ko sa silinga whaingo fie ia wa se sa mo a mai ngelo whakamari a mai kala kani lo ioi menga ka o le whakamari le wa mai ia o songe ia a ka I mai o sau le whangu iski ma te se lau ka la ku mai lunga fa solo mai a lea a ka ngofo la ma wha kupe le vaenga lea ia o ka wala kala le afe kala le kupele alu I le vaenga le o nga sai do le fai mai se o makiva ka o le ngu ai le fa pe mai le ngu a me la mai e fai me ia le ai la le natura per sa mo le fo le ko le bright e musu ke le sa mo e ko in lalo le sa mo I me fai le sa mo me nga fai io se me city le mea sili ngā sa oira le kupe le kala le si palangi. Ka alo le mea ngā le kangolo ie. Whai anga se lau kala ngā le kangolo ie. Ka alo kongo le kamanga. Ai wangi e ka alo ilunga aku. Ia wae mawala le mea ngā o le ki ngā ingai. Ia kere ki ngā inga langa oi. Ia la ki ngā ingai le enko kele. Pe se manatu na. Ia sa o nonga. Ka lenga po ia lun moi ngā sa nonga le taulang. Ia wae o le upuare le kau ke e sapia ia makai o whaia nengi o wharamila. E suia whainga e ku mau wha mai.
O o fa mama venga. Ia le pe fkala ia vai. Ia fa pe fo ile sanga ia suba. O le mele o le fa mama venga. O le ai o se sua. Madi. Awa le fkala ia vai. Ai mai lo ko inga. Ia mai la le ke kus. Se lau ka la le ngiu. Ia. Se lau ka la le avo ile. Al pai. Se lau ka la. O le ala fa mama venga bema. O ko se lau le mele. Fa mama venga. Madi lo. Ai ke uai. Pe afe ale ke kus. Ai awar fa mala wo fo me war kelo fa la vele faingi. Ya nga wo inga ko ngiu, nga wo inga sua, nga wo inga me o fa mala wo me nga fa ku pe Madi lo. Pe ya onga o ngai mai kau. Ya la nga ala ku mau al fainga ka mama ku ma maru fa le poru pe o nga faingi me o fa la vele ai. Nga foi mai al makai ola inga fa mama venga. Nga ngofo al makai ola ku lungo ko feke kus. Vai la se la kala nga ka se la kala o mo mele o fe ko fe. Ko fa popo. Io, ko fa popo. Ia a fole a penga fkalailo fpo. Ia a ola nga fola. Ia penga sa ngo ia kofa. Ole fangu wenga ia po le ale mele o ka ko a fola la el kaulelea. E alu uma wa ia ka pai wa ia me uma ia peirong masangele ngangu a o kirkila ku me ia ka ki mai ese mamau mal mele fola le winga nga vo ile family le skoinga mangua a o for sui so fainga langa mangu ngoi fa vai o ka ko ia sui fainga ku mo fa vai o for sui so fainga langa mangu ngoi ma ia fa vai ngai ele nga ngai nga pesili mal ka mai kiki ake ngu wala aura wa ino ka mai kiki wingo me madi po mai fa mole o le ke fa longo ku fa me o kal pai male ka isi ale o ke mai aku o le fa whisky male mal po sa masile mai mal pisu po o fe la e me nga fa vai oi ale pesili lo koma pai la wa pu el ka mai kiki la ua pu el tamai titi foi langa vai wale o folo ka ko le mesa sawai ale ka ku sui le sikulanga le lo ngala wale fa mama venga al mo kwa fa mama fa venga le mele u fa adilo fakalo fa ku le fionga le kopo o le fionga ki a kongo ia pole le sunga fa fenga ia ku pe ale ke va ku le mafuka mai ka ko por kalame fakalo fa ku ila u fionga le kia kongo ia se kai mia la ko aku sa moa ia la o ko ngal vai or kama ma ke aku makai ko ma ko ke kari le mai pa ma ko aku sa moa ro fa aku ia fionga le kia kongo pipea malo ia pa kalo fa ku le fionga le kia kongo Salo la lo mai mo mai ia e ma se foi o le foko a si kia le ngo ma ko fie ia le ki ko ia le uka ko kala ngol mai nga le mo rio fai fiao ia la vai fa fonga mai ia le fionga ki a kong o le si va nga le ke fie kala ngol ia vai bo uma le ngiu uma le pai uma fanguing uma le fanguing a le o sa mo fangu ski ia ke o ia malo ui lo ngai mea pe ka di wa e po e wa le fa ko ngol ka ko por kala mele tu ma lia au ngai meo fangu inga ma ngai meo fangu whisky o le fa fonga mai ale tu no ele fa pe o se ku lalo ai mamalu wa le o ngai elengi ngiu mangi e me se ka ko e mamalu le tu no lo la lamba pa o ku fa nga pele pa inu por fangu ia o isi a foi a inga ka un fai a su ese ngiu ta mo mai falo lo ale me lo ka vai ku ngi so le me fangu inga so le ka ki ia a ver al fangu inga la ka vai ko la be ia su al foi fia ia o nga se nga o ka ko fa so ai me fa pe ia a ko mo foi a nga ia foi le nga ia fa ka fe le o pe a foi nga o sa ngo ile lu el cambio solo ai que lo causanga un vai fa café de wa
Yo, o le kākou por kalame o le whamangaku, ngā le kauafua, le whamangaku ma kākalongo pēa inga ia kuku mai kukongo le mō le ala le kākou. I le kākou angu ma le kākou me whai, ia mai se o kākou kilo le kele le whisuia inga o ia ingei le whainga o kākou whaalawelave ma Moila. ma whasa moa. E mongi leile sa nganga le fionga le kaulangi. Ua langa whainga kā le kākou angu. O kākou wa? Sa. O kākou wa? Ia o kākou wa aia kufo isa moa i kele o whainga o kausanga. I meo makai. E le misi a fionga ma ngu i keimi o le krisimasi ma le kausanga fōria inge. Ia le meo makai voi o se mea le lei kele. A se mea le lei kele foi lele. Ia whai ma le mala malama. E mal malama. Iyo. Mangai. E mangai kere ia maka buka kolongo ni fiafi. Ali. E fa tupu manatu. Ali. E fa tupu manatu foi tanga tola nga fa mali tausingo ainga. Ia wa pe a sawal bala au yo ka ko ngofole fa ia fe. Ia nga pe nga pule o le vai nga le fafu. Ia nga wa pula ia le ia nga pule fa pe mai o ngofole fia vai foi le. Ia o pe e se tulanga le leia i lo manatu na wa. E mana ia le lau fil fai. No ta pena le o fa mo. Ia watu fo ia o lo atu fafu. Ia watu o la e ta pena le atu. Ia mama un popo il fai ngono wa ia isi no fo te fa longo ia. Ia watu tangata ia fafu ele o tu ele fe tau i male mea fo ele lo la to man fo fa. Ia vele ma mea e to e fo i mai inisi o isi ainga. Ia pe fa pena fo ele se la ngona. Ia mai si mea na tu po fo ele le tele o fio anga. Ele mea i nofo ia fai nei. Ia e taun silsila to ia fio anga marala fanga me se ainga. Yo le kulenga saungo i kofa. Iwa kasinga a me se ia alo mafanga o le soifuanga ngi usirangei. Kako. Leo fua o famo moe ave famo kai sa moa. O le me pixirin kau i lau mai kau. Ia mala malama le kama ma le kenge. I le makai le lalu e makai ai. Po se makai kamali, po se makai kula fale. A ofo ilanga kupu me ia kungu i fafo le mele o lo afifio malalai. Ia ilo ngofo. Ia ilo ngofo ke me sa fa ia ia wa kako e kale sia inge ia kungu i fafo. O kako ngunga. O fi anga inge ke wa. O makai kula fale se si ava ku ngofo mele kale sia la ngofo mai kala ole. So mal fai au. O le ka ua foi nga yo kako ingei ia fa makai ia kako wala mafanga u mafa mala malama ia o lo makai o le makai kula fale o lo makai e o lo usoli o lo makai o le kamari o le faululungo le fio anga ma a le se mele anga mo le makai ele se mele a le kulenga sa ngo ia i meio o makai fa sa mo sa le e musu le si a inga sa moa e lalo ifongi se kupe mau le ngu i la ko makai. Yo, e fa penga ave a ko le fast food wa fe le ngu mo si makai. A manga ole si makai la fe ngof i o ku yanga ia wali mas food wa fe me la ave le ngu i va pe. Al fisili la. O la ka o me ia. Ar ka o me ia mo le ko fa mo le fa ko kanga le makai le la fa pa ia ele. Ele ngu. Al menga le wo pe o fa isin ka ko kinga inga la kiki. Ila ngu fa kupe me uma. Mo le ko mo le me sa ia so ia. Ia mare si mea i makai o fa inga e ka le ngol va veo. O isi makai fa i loko le ka le lima va veo. Cha le. Pe fa pe nga fo le o fe malo us. Ia. Pe le menga o fo fuanga nga angu na ko via ia o me o ka ko ngofo ka o le ongol va veo e fa pa ia e o ku malo su ka eu sou pasi usu va veo le o pasi usu va veo o le van ka pe mai le ngo o manga e fa ia la ku sa fa ero que vai a kula kale kula le iva a los poma ia o sunga kaiko ka wa kala ka ko lainga fa so mele ku singa fa so la ki ker ka ko ku ia nga
Ka ko malolo ile mo ia mo mo ka ko fa mo mo. Alo, fa so. Alo va taino poma. Sua pe po I vai malo. Alo tanta le ne po po. A matai por climber ba pili sa mona tu pele nau pa fonga mai mani no atu. Ya, tana tanto le no po se me te pia sa no mai ai. Tu langa pe ona talai sa no po ia mani ole tunu por climber a mata ba pili nei po mrengang pa lono. Ya, kalofa le wa ka ko vala au fa kalofa mo lo swaf. Ma lo se fu line. Ya, kalofa ling. E lo fisili fa mal mole. Ya. E tale tu salava male topo kalame. Ya sa mo. Ona ofisili o mea le tu pu keminge e kalesia. E o ai me faile a inga masa se mea. Ya. Le matai le o faile le pea. Male kenge kiki marka mai kiki le o faile malu a olesi e matua o faile kofi ki a kongo ko inga. A faila le siva e faaliali le mar e sisi lunga le ie toe a tele noa. Faali le mar o la ofisili. O se kula fongo fasa moa e faile mea nga a siva faaliali le malu a sisi lunga le la e famulmole. Ya, sa mo ya fionga kaulangi kai. Kalau mo ya nga karau le la utali atu halanga o we utela e ia ile vaenga na o le teine Samoa ia a o na sa e te pena le leia lona la e sa ai ina a o foi na faali na malu no na fele titia I lunga ia fai lo na tuli ina na pa wana o le maurunga na toi fa palasi lo le lona po le ia tonga po lona ia la su wa ia na si vale a o le mele pe na e tau o mai ia o le tele ana o le toinga malu le o ia nei wa mawai lai le whaftai au e vili mai le mata upule no walu te whaatau le matou back and save I Clinton o te alatu a savali atu le teine e whaila na malu e ofu vai te lo ngo uku le aso ngā wo whapea woi le tuai ke lola ukala whai ai lo walu nguku male afi la menga le inga whailo ofu vai ke lei lo menga la inga whaile ngai ofu vai ai le maka ngā whak o Samo o Samo whak ele vai le mele wai whaia ele o le anga nuu le a Samo sulu whale le so ienga sau le alo sau whapenga o le malu oe o le malu fia siau yeah, that's right. O fai lei ai ai. E nga kuku ale a atu. Yo, ai pe o le tali atu nai lau fisili o ele tua fine le vili mai. A sival tensa na sisia I lunga whaali ali o na tuli ai lola na maru tu ila lona la e i na sa ale o ia. Lin, o le mai le a foi. A kou sila le au mako kua ma le au singa sa moa e kakar. E sea e va ai e ke ilo se malu. A e vai ngei le fionga ia fia me le sa whapiko le ngapare miangi. Kou ke le iloa e se malu. E whako a kau iloa pe a keu kau sa lo makua e kau wadiadiange kare. E sea wharia le. Lango le mea singa sa moa. E sea ia e ofo I kakau. E iei ia le kaimi o ngo whaariali e le kakau. Ma le kaimi kakau wai. A leo le ngofo aru o le shopping center fer wai ma le fa pu fale le pe fale le kakau. E le ka le mersinga le kungu e fai enki finga. Upu mongi le. Ia mangu le mersinga sa mo ilonga mamalu. O lo mako kua ma o se o mako ngu. Ia se ko vai mako kua a ka wilo kua ka masu ele ie ka le malu. Ar kaminge. Ia pe o ai so fo ia ka vai ngai pe fa si sa mo le si je kongo se fia. Ia ka va konga ia o ilunga o ka vanga malu ma ka vanga. O me foi ngalo ma ko Samo. Se longa me fale a luma lo ma ko lako.
Ia ngai mai lo le wo sio malu kenge nga. Sei longa o mea le au luma ia luma la ko. Ia ka i lo le malu ia King Samoa. I le so nga faaria dia. Le so nga faaria dia le malu e faaria di le kaimi ka kawai. A fai wa sa ungi nga ke kawalunga se mea. Po le ase mea le mo afkau la ka le malu. O le kaimi nga ko a faaria dia ai. Ai le fa pe la so nga faaria dia ke mi mai or ka dia ku le Lin. Ia, ma le si mea lin. O le upu malu. O le malu ainga. Malu ainga. E malu ia ke o ele ainga. Mali. Yes. Ia. Ai le ila se malu o fai o le fa ali ai fai kama i short fai ngale. Le wa lunga i fai le langa baku lava. Le ai ele pepelo la ukala lango ba ai i amako. Ia. Ia. Wale lalo le kuri au walunga. Ia. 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 Ia, ngawa wakari aku por kalambe. Ia, okay la le wo mana nama fa tai la. Ia, ia, karofa, le wa ia le kaku val au, mai lo suafa. Karofa aku. Le wa molo wa vonga. Karofa. Ia, se fo mo ia. Na lo so ko ya ke o ko. Kama le ko. Oh, se fo mo ia le au. Oh. Alo. Amol makang. Le pa usau kala ku sol ka ko por kala me. Pa kalo fa ku il ko penal ngai po. Le lenga alo po. Am wil ko sang fo lo po. Ia, o ia ko sang fo. Ia ke o mo ko. Fo ia lau. Ai lava, le au. Inga ai vai mal malo. Ia. Lo fonga. O le ringa ko lu mai. Se o fa kalo fa ku pe ai. Arofa. Ulo suafa. O leo la fa ngo akwa o ilo ngo ka ke masenge o ka ngelu wa. Ia. Sa no ia. Ia, o le fola ku lo ngo. Ala wala kwa lo ngo ka feola mai maka au ka bo maka masenge o ka lolo ese. Oi, se marol se fua. Fa tai. Se mo lo nga ka lo nge ile mere sa fa i Manhattan le. Ka usanga da. Mari. Ya, ale kali or serious kinga na veko. Se mongi me fa maongi. Ya man ko fo le vai ka ungel ka ko ku. Se wo ya la ka ka or ka fa yo la ya ka ka fa val vale la le ngwa i lo ko ku. Ali la. Yo. Ma ole me mongi al nga me de ai se masalo bo fa wo nga lo manga ku le fa mkalanga ko fa nga fa ka ba ka nga ba ya. Ali. Ko o me nga ka wi yo maka. Ali. Yo. O fa ku ba yo e. O le me nga e ke la ai. O le malu ainga. Ia e se malu ainga me nga o le maka nga ainga me nga ki fa. O yo enda ko nga ma ka wi o le Samoa au ke le ma sange o ki nga e lo ko fa ye. Yo. Era nga le ka ke la e ho la e le ko. Mo. O fa ku le ai. O ese Samoa fa mai I wa o Samoa fa ya nga la fa nga fa kama ya ke o da finge. O e man ko se le sa. Ya, or kalinga la ola si dia ke o. A wale ka la fe nga I la inga fa mal kulanga le ke ya. Ali ni le. Ma man ko le e de se me nga fa ke sa ke fa dia di ma mi mika solo ai ma e fa do e di shopping center fa ali de o la e ya le ku. Nga o le ngwa o le malu ainga. Ali. Ale ma pela le menga wa sa o fa ma se si ainga le menga ta ku sa si ku lo malu ngai fa. Ali. Ma kangi ka maga. Mai le kana ka makua. Ya. Kangi fa mai fa maria ku ka ma pa go ya mongi ya o. Ai o ama ka mai so ke le ko fa de la malu shopping center. Ta fa kai pa ka dia la fa ku nga ya ke o la fin. O kulanga I o por kalame. Se fa maro ya ke o ko kama. Me siringa wa u fa longa ku. Ki ya kofa. Kai. Ama Daniel. Kalau awa ka ngalo ya ke o ya wa ngi sa ko me ko o pele skingi la ko vo por son pilo ko pe o ke kalo al ka ko ki ka ma. Le wo roinga. Ya o e man kwa. Kai lava.
Ya, ua. Ai mangai nga ua mangai al pukala me wa ko ya. Tai. Pulo va fa ngo ka. Ora wa nga lo spo ma. Ngo wa fa ka ya ya. Kai la go ya. Kai la go ya. Fa ya le ko pukala me ngi po. Ya lo fa ya. Ya, pa ku ya. Alin ko ya, pasoi foi ya. Kalofa, leo mawale la vongosa ngo mai. Hello? Ya, kalofa leo mawale wa vongoa sango mai. Ya, malole. Dei fo manguia. Ya, kalofa. O wa se kolu. Yo ile sango. Ya, akalofa kui o fio marcaulangi kofa. Alofa. Alofa la. Akalofa fo ila fikalaina sale aula lo fo. Alo. Ya me se fo ila fikalaina lo buena. Ya, eso muy bien. Bye bye en malo. Maka o fo ile. Baba ya kurko sa si kolu ni kura fiasi. Kai. Ya, le masangi foi no ka falo longo ko por kalami ma. Ai pio se o manga ia foi ngi o mo foi xaba moi. Para no longo foi le maka no fie foi o suanga foi no fa suanga ka mari irgipse. Ye. Ye. Ya. Na singa pa sola kiki lava ia ere fai ia ngolo ngar ko fa mar fa ko kanga. Ya, o ka mari ora ku o fai ia ngar venga fika wa foi ia lo mfanga o ka ko pu. Ya. Ora o Tio man ko vai le me pe on ko kakala ngoa mai ai fa so mai le eu singa fia ngainga Mali. O so wa vai nga. O le iele o le o singa fia ngainga le nga ko fa so mai ni ese. Mali. Ai eilo sio ko mai mala mai de fa pe fa ele fa ya. Ya. O le iele o le singa fia ngainga nga o le sawaia le kalainga ya sanaula. Nga o le kale sia e whakasa nga whaia le mere. Malira. O nga iai le mafuanga. O le whengainga le whaisi au le whakasa pe amo mori. E kuoki. E kuoki le whengainga. Malira. E ila o le mianga le nga whaia i lore le mianga o le osi nga whengainga. Awa e paua le fasa o mai au pe awa pesi. Pau alo kai mi ke ka ko ke fa lo ngole pura ka kala le apoi o kala le tsenga pela le nga le fa ma fa ni o me foi nga le nga le ke fa o ke fa sa me alo vai me ko nga le kale sia e fa casa sa ave le upule o le fa fa nga Malira. e foule le vai ka o le upule wa o so se foi fia wa ver fa pena Mali. a le fa casa ia na le fai fia we fa casa nga vele upu o le fa pena ia le fa casa pope o yo le lo pope o le sunga le a so san ia por paquel ia o le kisi o le sea po le o le kai o manga ruina pero o ngai menga pi ka u fai me e kau a fa pe e kau fa maungia mai se la fa penga ia ai pa ia ore o la fa punga i ko la o ko lo fa swa mai o ka ko ngal venga fa ai fa kele ia ia ka vai mga kulele i meio sa fa ia ko ki fa no ko e sa ore li o ko sa de dei la ko ka mari swinga le we ai o la wa fa wanga ma wa kui ya ke o ko ka mari fo ya me se fo le fa fo me sa mo ya ka ku ka lia swinga ya ka ku ka lia swinga wa ka ku le ka lia swinga ya ya le a mai swinga ma o ya o ka ku wa ya ku wa ke le ar me o ku poi Era foi quale e pera o bele o le ka ke falo so ai fe mai ele ai se qua o yo mele nei o le ka ke falo so e ka ai a o ala i ke yo fala velati
wa umanga fa va sena bio se fa la velade ai o solo le mogi e o solo le mogi kai ka le kukoko ke ia le was wa o mai wa mele ia o a o le mianga fa ngoanga o le mianga e va kula la wa sauri singela ingor ko lua fa si mai le mianga tu o le mianga le ka ki fa ke ia le o sia koi malkolo oile faso oile famul o le kiongie mai fale una oi se malo va fitai meo ma nga voi la ka baba ya ko lo ke maka TV wa malo la pa lo fipo e va ku fa ke le inga la pa lu a le ma vai vai malo e wa ko a makaria voi a kiu ke manga lu nga ni ka tanga kaile kiongie boria voi pa ka lo fa le pionga ki a kongo nga wa pa lo ngo nga wa ma wa ko figa ia ko talo ia se suiga ko inga alors le kiongie alors façon va commander o va te kolu ya que foi por calame ma ko sirgia fiat kai façon kai façon ya fakalo fakule mo lo wa vongo tango mai kalofa hello ya Sango mai. Ya ngau mo lo vongo sango mai. Aror. Galova. Ya. Ala kau lokal pe ko ara ku. Pese enga le kau e mai ko inga le. Ke o ngala ka mfai mai sango pe mi ka zau. Galova. Aro se fua. Ya, sango e ngau mangingo le mai lo si fonga sango mai. Ya. Pa caro fa ku lo. Amor vai pangalo. Oi. Pa pe, ora eso i fua. Calo fa como que le va a casi. Toi vamos ia, fea. Ya, lagi ba kafe. Ko va se ko. Ia fiafi. Ya, se vamos ia le fonga le. Sunga dia wa. Ai le kuor. Le wa ko wa ulia mai. E ka usanga fo i nga lofa. O angi fa le ko nga ka usanga ia wa lo nga fofonga ia ki o ko. Ai sila lofa mai ma fa mangalo. Tairo. Ya ai. Ma lo le so fu ma le ra ni mama. Wo mo ia lau. Ai fu mo ia. Fa ka ma le kikia. Akilangi ako. Karo va ko voi. E mako ia le kaulangi ia kofa. Kofa lava, malo se foi. Kama ngai le muri se si aso ia le uwe ga fo. Ah, ore dei. Ya ai. Wow. Sia ia va ku foi se vai ga ka ko mo ka upuri ia so. Ya, sango ia. Sango ia. Ya, boa mai le io singa fia ngai ga. Ya. Ya, o si ngafia ngai ya nga o si la fia. A makanga lava ya o le fakasa. Iro. Dira. O le a o si fia ngai ya pe ya o ngau ko sa ngo ma fakala ai. E ku woki. Ali. Ya, o le winga nga o le ka o le si ngafia ngai e ka u le langi. Ali. Wa le fa penga nga sa ai. O le fia ngai ka u le langi. Nga o lea kua nga ke ka la fea gai nga e ala le vala au pa ia lea kua i whaise au. Ala nga o le wharu penga nga o le au whenga luanga o le wha fea ngai nga e kau de lang. Ia o aso gei, ia la nga lea ua pengi sioge, ua fikse fun kausanga ua pengi sioge ia. Whaise au, ale ngei e ka le sia e whakasa. Ya, upela wa sia ko ka fa longo ka o le fa fe ngai ngai ka o le langi. Ya wa nga ka o le fa fe ngai. Ya le ya pe fixe fulu e ka wa le fa fe ngai ngai ka o le langi a fa ya wa uli e fa fe ngai ngai le fixe fulu o le lo fa o le ku. Ya wa uli le fixe fulu ba malo lo ai. Era
o mai foi la ile kakoriko ia male me kokisi ia wala ko fa alo fo de au fai galu wa fai ai fo ia o siga fe gaiga o le o siga fe gaiga ale fa casa o le ngu e fai ale le o si le io le o fe gaiga o le o si ko o le malu o nga avele ke o le fai fe au a le ia le fai mai le ainga e au mai la ku le kanga kale nga faia le io le fe gaiga a o la po la ku la ngai ka kala io le fe gaiga la ke o le le ia le fai fe au le ia nga o si le fe gaiga a su e mai le kale sia wa fa o ngare ka ka au mai le io fe gaiga io ko ka usa i le o se si e ka kala le fe gaiga ma ngai e o la uso so ia ku le ka ko ka o pulie dai vai le kale sia la ngo la ko fa fe gaiga e ka u le langi a ba ku le ke u I ko fanga le fe au e u malele ia o la va ke u ko fanga le fe au le ia le o si e fe gaiga ya pe o lo sia so ya ku le ba so vai ga I le io e o sia fe ga o le e kale sia la ngo le la ko fa fe ga o la ko e ba ku le ia o sia le la ko fe ga ma le fai fe au nga la ko la au ga ya ka ko o mai le malu se vai de me o ko o ye o ko o I malu o kenye ya ta le ya o ko wa ole au ko sila I me nge o ka po o alo ka mari a fa pe se kenye fa le man e fa le o ngala ke va ai de ie le la ai po so en ga kai du fo kudi nga kudi ko ke sila ko ke sila ku I le ban e le ma fa nga ka go ke e si va sa o ar ke ia e le lo ke lo ngala ya o ge ya so le va ya wale e mo ai ma ka o ko pe ativa mai malu ia wa si ruwa I ala ko wa ki do ku ia le fa ia o la lo le ia ya pe ora o le so ya o le malu ai ga pe o ko sa o malu e kalesia ya o fa me la de o ale fe so agi ma kuwa ia la ko fa ngau e ka ia le me ka o le malu ya wa fe si ya kula ai e fia ia mamango le malu ia ele lo a wa so ga kai fu malu la ko ia pe o la so ia kula nga ka dia da wori ya mi o le nga le ko fa ai vai ya ala mo akula a menguia le ko le ia fia ya ma wa pero ko so I fu la le ka ku ai le ka ko ku I me le ia ma me a to alo fa ke le aku lo fa ku suga le ao kai ko fa kai o nga la ke ola ka manguia le ia lo fa tu lo mi sila tu ne ao le ota lo fa tu sunga le ao ya sani kai kele alor fa so fa kai kele mo fa so ya Masalo ka ko wala mulmule ako kai ko ya de mo wala vango sa ngo mai alofa ia o ko ya su ngor ko ko resa o le la sa to pala termine ya so vai malo pa mon ya a pe po ia lo po pe le o kali lo sirei lo po o fe kau fa marca ko kaimi a kai ko mana ya kai marca ko kaimi dai la fo ku lo sa ya fa kai marca ko por garan vai ma ya ai le fai urka ko por kalame e singa fácil silanga ka ua lea mo se mako ngu mo le avango e fácil sila ku I ka ko fianga I sakawa ia wale fio kawa mafe maka o se yuli mal mapu ma usoli kama le uso ia I kangange foi le mamalu ia fala fungongo mal far kolu ia I ka ko fa mo le asolus fun mal kasi o masinga ngei e fai ai ka ko fa mo le moko Samoa me le fa manga ku I alo mo fa nga o ka ko fio anga I sakawa ia ka ko ngaru ka ko fa mo nga o fu fala I finga ngaru mo fa mo I le aso luos fun markasi o masinga ngei fa ia ku la kai ia pulea oi kai e lua kai ba mafa mar kai mama ia war kalingor sua
Ninga ia fiafi ma le lauliliuinga o le whaasoa I lunga o le Port Kalame o le whawhirifili o Samoa. Ua lea ia se whingoko o koirilo. Uku mongi lea. Ua le kiu fo I whamakala o e kiu ma fifi. Ua kufa whamausinga le whaasoa ringa ia fiafi le ngaka fo I o ka mali ma whailaunga le whaasoa mai. Ia e whaapea fo I le whaasoa I lau fionga I kaulangi. Ia whakokang kakala I lau whakalenga sa le aula ma se vai vai. Ia o le vi inga leo le kua. Inga leo le kua le whaasoa ringa ia fiafi. Ia ngia fo ile kua le sunga ya kaiko lo kai so le kako Port Kalame. Nga ia I leo le whamoe moe mora mako ka la lofa ngia le kua malo longo ngia fiafi. Whaafikai le whaasoa whakamali. Whaafikai le whaasoa whakokanga whawhalupolu. Ia wa maua whingoka ngia fiafi le kako Port Kalame. Whangia le lei. Kala soifua mo le laso lua longa anga le lei. Kako koe whelua ia I ka le varu lunga le Port Kalame o le whawhirifili o Samoa. Mai a fionga ia kaulangi ia kofa. Kleinga ia lofipo ma le sunga ia kaiko mo lo whakau waa. Whako whaso I fua mo le ngia fiafi. E fua ia. Whaso I fua ia. Arue so mai so. Arue so mai so. Ia sa foi sua mai so. Ia sa foi. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei Port Kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto Port Kalame le au whaafongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga I le nei po. O wanganu o te pia ian, arue so mai sa, arue so mai sa, ia sa foi sua mai so, ia sa foi sua mai so.
talofa bano e le tali va ele fe ela le ta amio ane e tipu ai o se fa la lave e va mai o e ale popole se tu malo ale fe e amole lue lue o se mo ise over se lue lue tu ai lue lo ile fe tu ai lue lue ma e tene mai ile pese tu lue lue ale via da ole fe sa utala le anga etele imawaina la umai le sa wanga ngai naina ono saila ya lo loto ta eva veva lo ile fale olo mai su e mai yo se tala fae va sa mai lunga lue lue le yo se moi se over se lue lue tu va lue lo ile fe tu lue lue ma etene mai ile pese tu lue lue me te dia me le fe
se e mali atu i tai Ta lo fai a pito ua tutu to atasi mai No utino pe a pe talu le fia va ai No fatu pe watu ia i se pelu ma ai Tulili se e mai ala ia lau ma asalafa Ua o fia inu vai malu i o noi mata Ua la lele tasi lava oe Tulili wana o oe lava Ula lele wale mawhai pito na whamatala Taipitore mai leo lua spu fabilu te na tara o le tuna spulu mai al proclame bau pipili a leo fo i mai proclame a reto leola tpenena sunga le pa pengainga ia Alessandra fui mono makapi smaila pa ponga Samoa Ia o te whatalo whātu le nei fiafi ka malulu atu ono o wingo le tau sanga fōu ia wa iei fo inai meo mo tau le ngā lulu e peo na masani ai ia leo wa whaftaili tamai ia teito leo wa o wha ato toa ma le lei ia leo la tātou amata le tātou maftanga o le areto leola whaatalo whātu le tātou atunuu I lau whaafonga I le nei fiafi I tupu matawale Ia mese fo I lau whainga luenga pa ia le atua ma whaletua Whalau polo ato whinga whaletua ma tausi Sa o sa o mai tai Ia se yo lawa fo I alom whanau ma lo le soifua whamanuia le tausanga fau Le nei u tātou a mataina Ma le polo kalame mua I le nei fiafi ia Tātou mana tunatu iai ina ia a vea a fiafi fa penei sa malosi mai ai ia na ngang pa ia o le tua mo tātou ina ia ma tātou moa le ola fa malosi mo le li se fais tātou te talo lo mātou te mā lo mātou tupu silsili le o fio I le langi lunga mātou te vi ia lava lau fio ono le nei ava noa tāua e te whaawanoina mō ro mātou soifua whaalenganga I lea vai aso ma le nei fo I tausanga wa amata tālo whaatasi mai mo I mātou e manuiai e ala ia Jesu Keriso Amene I le nei ia fiafi wa a sauni I se upu mō le nei a Paul Kalame mo le nei e fiafi ma fau lea I le tātou soifua ma le ola au ona I le tua. Ia ma o mauai se tusi mai le tusi ma Timoteo mua a lona mta upu e wha. O le langona sa tupu ae ia tonu le ono o whailo atu. Mo tangata o loo ngā lulue ma au na atu la au tātou la au kerisiano. Po le alawa le tunga I tu ainga ngā luenga ma le wala aunga wa wala au ai le tua. O le talitonu o wala aunga ia mai le tua mo tātou. Po le ka muta, po le sausaru wa tōtaile I whalewhai ngā luenga, po le alawa le ngā luenga, po le loia, le fōmai, po le whaamasino, po le leitio pe na yele nei fiaf o manatu ina ia abatu se faftai mas fa malo ia me se foi se fa malosi ia ila to o lo ngalu lue le leitio o teletonu o le leitio Samoa lava ia lo fa so atuai le nei fiafi tala noa mai pēr ina ia alofonia ia manatua le leitio I tārsanga
wa ngā ruenga o le toi whaingo fie. Ia mai o te teletonu I le langona o whapena umai le tele o awa noa ma ngā ruenga o ngā lue ai. O loo whapena fo ia TV ma leitio ma ngā ruenga whapena. Ia e te whaftai le tua. Ma whalongo le tala ua whasala lau le nei pol kalame pol kalame umalawa le leitio mai ai le sunga fua tau le sa. I Samoa, I le ngata la I na whas. Tātou whalongo longo ia I nei New Zealand ma Australia ma isi pat au whapena foi o na alu I Samoa le whasala launga le leitio Samoa. Ia ilo na numela o le o manatua le nei teini. Ai, o lo o whaftai le atua. O se ngā ruenga tā ua le leitio mo tātou. Tātou te whalongolongo ai ma mea o te tupu le tātou o tunu. Ia meise fo I o tala ma tala fau o mai a wale tātou no fosila fia. I mea o lo te tupu si o tātou o tunu. Ia, e mo mia fo I la dole tātou te talo atu ma te whamalosi atu. Ia po mea fo te tupu I New Zealand nei. Ina ia langona mai ma tātou fia ai. Lo tusa pau ai le sila fia mo le tātou I loa. A ua usa ili le tuspa ia ona o mawai leo le fai upu lea la fai ma au tu o le nei fiafi. Ile lua, ile mua mua le timo teo mta upu e wha. O lo na ulu tala e whapea. O le whao, o le apo inga ia tu mau I le ngā ruenga. Io manatu se mea tā ua ona tātou manatua o le atua e manuia ai ngā ruenga umalawa e ofo I le leitio. Wa e le maua tele e tangata. A o le lātou ngā ruenga o le lātou au nanga o se mea silion tā ua. Mai e teletonu foi. E ao na tātou tu atu I le atua I le tāsanga. Ma I tātou wala au I le li. E au ngā mo tātou samo. E au ngā mo atunu umalama. Ai whaafitai I le sunga ia lui poni whaasio ma le whalitua ia ane. Ona o lafu ua foi naunau tainga. Ina ia whaatuina te leitio Samoa. Ia isi leitio peo lima tolu tasi pea. Ma isi, ma nisi. Ia au nei lewa leitio o lo tangia I lima mea uma. O lo tau mawhai ia a vea ma leitio whasala lau. Ia a wale whafunga anga Samoa. Tātou mātua, ia ma tātou umalama o o lo o mālama lama ngana Samoa. Ila nei la fiafi. I ele whai upu o lo o pito I lalo whai upu sifulu maleono ni tā upu e wha. E ei upu whapea. O manatu ina ia tātou whalongolongo I aima whaitau e tā ua tele mole nei lawan langona male mawhauwhaunga pei ona tau whaamatulatu. Whai meil whai upu sifulu ono. Timoteo mua mta upu e whawhai upu sifulu ono whapea. Ia oe lava I ate oe. A toa malau e awa o atu. Ia e tū mau pēa I ai. A wā a e whaile nā mea. E whaolai nai oe e oe. A toa ma e ua whaalongo longo I ate oe. Wa o maia I le langona lea. Ole se mea ua whaatupua e is whanaunango stangata whaiesa na pisinisi. Po le ale pisinisi po whainsinia, po kamuta, po whaimoli, po ia po le leitiofo. Ona manatu da se mea ua tupu ifu I ate oelava. Ia whaia ma le ato toa. Whaia ma le mauti noa. Wa o ina atu ai. Ia tātou. A misi e lau whalongolongo. Tātou te iloa, tātou te fia whalongolongo o a mea o te tupu si o tātou watunu. Tātou te fia la whalongolongo I le tio Samoa. Ai meise e lo whasara la wina. O lo o iei le
lau mata fia pa e tanga ia tu TV lo sa wai o la tu wat ai mai se la tu upu ma la tu fa matalanga o lo a mai se a wala fa tupu ai le fia la tu te le o tu fai fa tupu leita tanga fa long a lo la tu fai e mai le talamoni ma mai le tala fa maro sia i pe le tatu fa long ma le fia e whanongo atu I mea lo tupu si o tātou atunu. Whai mai la le whai upu, le I ungo le whai upu. I e tu mau pēr I ai. A wā a e whai le nā mea. A e whai e tele. Wa e whai lau pisinisi ma lau ngā luenga, ma lau au nanga ma le loto atoa. Wa e nau ina I whai ma le lei. A wā o loa e whai lau tautua a wale to tele o iste ngata lo whalongo mai. He mei, e whaolaina ai oe. E oe. He mei whaolaina oe e oe. A toa mai wa whalongo longo I ato oe. Ia mwhaen tātou tautala se upo tātou whalongo longo atu tātou whautua atu ai, tātou launga atu ai, tātou talo atu ai. Ia mwhaen tātou whawinga ina. O upu ma talafou ia ma pese o vi inga ma sauninga o lo whanongolongo o lo saude le jo o lo a vea lea ma whamaro si au I lau whafonga ma le tātou whanongolongo. I le ngata la whamalia ina ai oe na e moe miki I whatuina o le jo o oe o lo e na lue le jo ina ia whamalia ina le whalongo tangata. Ai, o I lātou o e o whanongolongo, ua tupu ai do lātou whamarolosi, ma le loto te tele, I le ngā luenga mātango fie o whaatino, e le televise, ia po le leitio, neisi le leitio Samoa. I le nei fiavi o a tonu e fau le whaafonga, a o manatu ina ia, whaatupu lo whingalo mo tātou longo. Na tātou fia malo lofa inai alo ma tama whanau si o tātou atunu o lo lato fai o peo na o fai atu e lein tangata malo losi e lein tangata fua wa tele ni lato tupe po si tūlanga whapena ai o lo tau ma fai le fai o iai I le nganlue a wale le lango mai la tau ma fai na lango mai ia e te tonu foi e ma fai ona tātou lango foi tātou umalawa a fai e leo le seleni a te taro tātou te avatu I luma o le atua ina ia a vea le nei ala leo e fai ma me au tu iai ma manui ai o tātou te ngata o e o lo whanongolongo I le nei ala leo. Whamanuia le atua I lau whaafonga ma lau mai moe le nei I fiafi ia e meise le whanongolongo I le reitio Samoa. Ua o watu whaapitoa I le amatanga o le nei Paul Kalame I le nei tausanga. Ina ia o tātou te talo mo le reitio Samoa. Ia e meise fo ila na aufai ngā ruenga ma tau o e pu lea le ngā ruenga le reitio tasi lima I patolu a mo. O le a tātou te tālu. Lo mātou te mai o I le. Lo mātou tua e ou I mātou. O oe wa e filifilia ma e vala wina I mātou I ngā luenga te I tasi. Lo mātou o ngā lulue ma au nai. Ai o mātou te tālu I le nei fiafi. E le ngata I te ngata lau tele o e o whaafonga mai. Ai o mātou umanei na ia mātou maua le nganga maulalo. Mātou te watu ai o luma, ma si tia atu, o mātou te ngata oe o sa ili oe o lo fi nau. Mātou tau fai ngā ruenga, nisi o ngā ruenga, le fai ngofi. Ai o lātou amataina ma ngā lue ai, Iwa ufatina ua ato toa ma le lei.
a la mātou te tālo ta mai, ia maua lo lātou loto te tele, ia maua lo lātou whamaoni, ia maua lo lātou whatuatua ia te oe, ina ia manuia ngā ruenga, wa e wala winai lo lātou soifua e au nā tuai ia te oe. Po le ale pisinisi, po le kamuta, po le insinia, po le whaimoli, po le kuka, po le alava, i so se ngā ruenga o wala wina. Ia po te tonu fo e wharwhai ngā ruenga o ngā rua isi, po le ave taxi, po le ave pasi, po lungo o no foafi, po whelava. Talo lele ia maua i mātou le nganga fia, ma le nganga whawhitai. Mātou te o atu ai o luma moli atu, o mātou tangata Samoa, lo ngā lulue nei ngā ruenga. Ia whapeina i te lau tele o mātou tangata, a mata mai e mātou tua se yo i talavo, ina ia mātou i loana te talo mō mātou tangata ia au na ma le whamaoni, ia tau tua ma le loto fia, ina ia vi ia le tua i mea umalava mātou te whai. Atasi mai le nei e fiafi, whamangalo mai mātou lau whana. Wālo mātou o nau atu ina ia mātou whaia lo whina ngalo, ia tusa mo lo wheta lai mai lo mātou watua. Hamanuia lau fionga o mātou whanongolongo i aile nei fiafi. O mātou te talo ma le whatua tua moni, e ala ia Yesu Keriso lo mātua li i ma le whaola. Amen. Amen. Ia, haftai sa moa mo lau whafonga mai le nei fiafi, ma lo lava le nei fo i tau sanga amata, ia tātou ngā lue ma le loto maulalo, ngā lue ma le sosoani i sosatasi, e ma whai mea umalava i le te talo, ma le tātou sosoani e whaia ma le whaamaoni, e fia mai i ai le tātou watua. Ia ole, ngona lele nei foi a aso amata o le tātou pōklame, ia whaamanu ia tele lava, le atua i le au whaafonga mai o lo mafuta mai. Tātou toi whailoa i le nawa yaso mua pe a taita i atu de soifua mareola. Tātou te maua ai se aso manuia pei o na whina ngalo. Iai o ia nei taimi, whaafitai usunga i a teito, ma le au whai ngā luenga. Ia le atua. Soifua ma ia manuia. Tua tule mata, atoma bina, ile mesia le faola foi. Tua tule mata, atoma bina, ile mesia le faola foi. Alanga tatu, ilo na suafa, awale mapu ile fane.
Tu atu le mana, se whakamani o kane sia pa po tonga, ke o siana Samoa mai New Zealand, pa mai atu ai le tātou proklame a matai po netau sanga a reto leola, pe lawana si pia malo tātou tunu sunga le papengainga ya Alessana pui maona makapi, ya masuat parito ya enti pui maona makapi o lo saunia proklame, po ile ainga i asolua taitasi, ya a reto leola le po asolua vai aso taitasi vi idari, to fo i mai le proklame a reto leola, ya lo mo po sai fo munia, sunga le papengainga ya Alessana pui maona makapi, ya parito ya enti, no fala mai sare kane sio ngadu lue we sapa mori fa malo mar fa tai sana fa malo se por nei proklame tau sanga tai tasi le po am talia pe no to fo i mai ai le u poleola ya lu mar mana wani nganga mo ia malona mano batu fa malo mar fa tai le li mon wier ngan venga ne li ngan we ai lu bala u no mar fa to ya et ya sana mori so fo malo le tuno le aso lu mo ia se pau pongo le tātou proklame a reto leola. Toru minute o na tāna o le tu la spulu, au nātu tātou proklame i le ngangana pe o le tānia. Universal Church e pe on Silfia en maro le tātou tunu, ia ngā solo to ia se pa ia le tu la e ono, ia ona whātis mai po lea o le proklame sunga ia o ao. Tamai meni ma le wharitoia ngan mana na tāsa mai nua, ma nur ta ya mis fola fanga venga ato al Radio Samoa a mo tai nei ta tonu ya le ua tau lunga voice tau tu ala ona fa tau va ya mori atu fa ma lo ma fa tai ma lo ta to no ya ila ulanga long mai a mes vo le taliaina la mo tau tu ale Radio Samoa su lima i va todo amo i maoto malawa to lo sa fa venga ai le es vai asa ma se ma sa mo le tu pele potor tau tai siele nātu iama. Tarton, ma telepelo to nganga ke usiano ma ngalo ai le uwhingan benga i le aso, ma le aso i lo to wanga le lei, ia ma le nganga tatalo mai, manui ai pole o nanga le Radio Samoa, whaiwa tā po ia, ia e mara manuia, mune tōti wha mano mara wha tai, manuia mano longo le nei po, tia i tātou i au la mea, i ora tātou li, ona au wha mano lo, nui ai mano longa le atoro tātou tunu le pōng sā, heo lava na ialom whanau, heo lava i le tai au, nisi o whiangai mga sangase o le tino, so se mauta ngā sangase i mauta malawa, au ki lani manu tūtua oi o tunu e mamau, i ai le wha mano longa le li, nisi o ainga o whianai wha no noanga o nisi e pele ma aptanga o mauta sia o le malanga, ale o ia fa mai se le nganga o le li ai manuia na mara tātou wholonga le o tātou iai le masina lo na dua o le ne poitau sanga du o duon ia mua au muli au lo tātou atua i le tātou wholonga i na ia manuia lama le ne tau sanga maona lava singa e tangata malana e whai ia mai so tiutim whai o wana a wai le li ia tōra tātou tuno i tu asina sina lama nei whanau eti, whapea pole au whengar menga pa ia ne atua, whanono manu a wasa mo hatai au, manuia lao tō ngā menga fola. La tō tuli whasalanga lofa tele manatua pe o tō titano, la ngona le salamo, tātō fōi le nei. Manuia mano longa le nei pō, whapatai le tō, tō fōi mai lau tō tua, haso tātō wāna malai, le lofa nāma le māsango fia o le tua, ni u tātō i maputai longo pe au mga ngoro ea, e le whaonga ino le ola pāta waa lungo le nea la leo tau tua le Radio Samoa su lima i watoru a mo tau tua mo e fitu aso lua spulfai tu la soifua ia ma ia manuia.